Lôn eu nyoe hi aneuk miet ngon meunyoe peungalaman udeb lam prang ka lheueh kutamong jameun, ka lheueh kutamong, ka lheueh ku-eu. Bak prang pura-pura maté biet-biet nyan, peue hana teurimong droeneuh. Ka lheueh di jameun. Nyoe hinoe guru-guru ka ikupong segala macam, padahai awak nyoe ijép kupi deh keudroe. Ka lheueh ku-eu. Tapi keu nyoe kon. Nyoe permainan mandum Teungku nyoe. Nyang kali-kali talewat semuanya permainan. Supaya uang enak mengalir, awak nyoe Teungku mudah icok bibiôh sapo. Tapi keu nyoe, filem gob bambi nyoe ka itimbak, ka itimbak kon. Kon mandum nyoe. Nyoe Teungku. Ka lheueh kulôb keu dalam nyan. Nyoe ka ikupong han jilé teubiet awak nyan, ka itimbak, ka itimbak, ka imutu beudé. Aneuk beudé payah pabé, maka filem ia harus mengahi filem, aneuk beudé payah pabé Teungku. Timbak ju watèe. Kon ka hi biet-biet nyoe, péng itamong ju Teungku. Awak nyan pai, nyang ban 12 hai keudeh beuladeh jép kupi keudroe. Espresso, watèe phon-phon teubiet espresso jameun. Hai nyoe Teungku, watèe kupeugah nyoe ngon teupat, mah hanjeuet that abéh kupeugah Teungku beungèh ngon peujuangan. Peujuangan hana salah. Nyang dalam peureute cetok brôk nyoe nyang peureulèe tapeugli. Eh? Sakét that, Teungku, sakét that. Meukeubah di bumoe Aceh nyoe darah bansa lôn. Nyang uroe nyoe na reuncana peugah HAM. Eh, kèe maté kong kudeungoe, peue HAM ma keuh? Uroe nyoe kan kita kan presiden baru kan Prabowo Subianto, Bapak Prabowo. Taeu kinerja beliau sudah agak-agak mendukung dari keinginan rakyat. Kôb jai pancuri ka abéh drop. Nyang di Aceh siap-siap. Kon hana pancuri, enteuk watèe ka keunong sôk bajèe kunèng baru teutoe. Eukah agoe. Ya, na. Na. Nyan lheueh idéh, teutai tamong keunoe. Lheueh idéh Jakarta. Kalian nggak percaya kan? Neutuléh. Hana putéh hana beuet-beuet kréh di kali nyoe Teungku putéh ni lam penjara. Nyang peureute pajoh péng bansa lôn. Kan hana tateupeue Teungku, ka tercatat. Bak KPK, tim inspektorat sudah tercatat. Ikei ka lheueh kutelepon. Nyoe 2025 tamong kuet ya, ya Aceh nyoe, nggak gadoh pancuri that. Le that pancuri nyoe. Maka jih meuhu-meuhu lagèe nyoe, nyoe pulom ti aat gosang nyoe. Hasil sumbangan untuk Palestina 589 ribèe. Alhamdulillah, jarakallahu fima ataita. Ureueng syiek tuah yang berbahagia. Pakon peureulèe tasinggung nyoe? Dalam kepemerintahan Bapak Prabowo itu kan dilantik menteri-menteri terbaru kan, karena menteri nyoe. Jadi, iron teunang mantong, nyoe dakwah mulut, enteuk tapeugah bab Nabi. Sabab nyoe enteuk kupeugah atra nyoe, hana teupeue awai nyak woe, teupeue droe ku. Sabab na ureueng komen meunoe. Jinoe dakwah that-that geupeugah. Kiban taneuk peugah that laén? Meusti taneuk peugah cerita Nabi kan? Kiban tapeugah? Nabi lé lahé inoe hana jadeh, lahé idéh sigoe teuk. Nyan hana teumé cok silop nyan, ipoh tu. Kiban taneuk peugah nyang laén memang lagèe nyan cerita Nabi. Cuman jangan monoton kan, seharusnya penyampaian meunyoe monoton hinan aju, orang pun bosan. Makanya sedikit informasi perlu kita bahas. Bagaimana ke depan udép geutanyoe, apa yang mesti kita ambil, langkah apa, itu penting. Nyoe keuh nyoe dakwah ureueng syiek lôn. Jadi kan ini menteri-menteri, karena menteri-menteri baru kan. Kan sepanjang sejarah Republik Indonesia kan gohlom na wakil menteri gohlom. Nyang keu kali nyoe. Aléh na itoho ba péng bi kan, ngat na toh pajoh biôh teuk, pabéh ju na pu. Takalon nunggu. Menteri HAM. Menteri HAM. Cit nyoe tiga menteri HAM. Lé tumbon itam ngon droe ku jeuet uta putéh that droe ku. Nyan hana batée enteuk neuklik. Nanti kalian cari menteri HAM uroe nyoe yang terbaru. Bukan menghina, bukan menghina beliau. Maksud lôn neupeugah, nyan kon ureueng Islam nunggu. Kon ureueng Islam. Menteri HAM itu bukan orang Islam. Jadi nyang taneuk peugah peue, ka ilakée tambahan dana 20 triliun dan anggota tambahan untuk kerja. Apa kerja mereka? Putra kerja. Kalau memang benar adanya HAM, kerja HAM putra. Itu pernah saya tanyakan. Watée awaknyan digaung-gaungkan HAM, hak asasi manusia, berarti nyawöng orang itu dilindungi oleh undang-undang negara. Di Aceh meukeubah meuploh juta maté ureueng nunggu. Bulut bumoe Aceh ngon darah bansa teuh. Nyawöng ureueng Aceh kôb jai hana meuho. Patah HAM. Kadoh ka peugah HAM untuk syara awak ka. Nyang pat bansa kée kôb jai ka maté patah HAM. Itu kalian pemerintah Aceh ini PR. BMK ka duek-duek jih inan. Nyoe perjuangkan hak rakyat geutanyoe, hak bansa teuh. Jai that ka maté ureueng Aceh dari thon 80, thon 90, tapi hana fungsi HAM. Ureueng nyan takafé tu. Pencetus HAM takafé. Ka. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wa la haula wa la quwwata illa billah ila yaumiddin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. المعظم اسما ومعنى عند الله والمتقين. وقال الله تعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما نرسل المرسلين إلا مبشرين ومنذرين. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كل ابن آدم خطاء وخير الخطائين التوابون. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم اجعل الحق على لساني وقلبي. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تدع فينا شقيا ولا محروما. Hadirin mi dan ayah, kaum muslimin sidang pengunjung dakwah yang berbahagia, mari sama-sama geutanyoe ucapkan puji syukur geutanyoe kepada Allah Subhanahu wa Taala, di mana bak malam nyoe Allah mantong neubri keuseumpatan, keuseuhatan, juga meliputi dari nikmat-nikmat, dari nikmat nyang paleng rayeuk sampai nikmat nyang ubit Allah cukupkan dalam kehidupan geutanyoe. Maka oleh karenanya, pandai-pandailah mensyukuri nikmat Allah. Selagi geutanyoe mantong na neubri keuseumpatan, juga keuseuhatan, maka nikmat pemberian Allah musti dijaga. Tajaga nikmat tersebut bék neucabot pulang lé Allah Subhanahu wa Taala. Karena Allah menyatakan, "لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد." Meunyoe tatem syukur nikmat Allah, Allah neutamah. Kiban muphom, tacok dari sekian banyak nikmat yang diberikan Allah, yaitu nikmat mata mantong. Mata nyoe apabila geutanyoe kalon sesuatu yang diperintah Allah, takalon tanda-tanda kebesaran Allah, takalon kalam-kalam ilahi Rabbi, Al-Quranul Karim, huwa kalam Allah, hudal linnas, wa hudal lil muttaqin. Ureuëng syiek lôn, takalon bak nyang neupeurintah lé Allah mata nyoe, berarti geutanyoe ka tasyukur nikmat mata. Nyoe peureulée tapahami makna syukur. Mata meunyoe takalon nyang geupeurintah lé Allah, nyan ureuëng tuoh peuduek nikmat mata. "لئن شكرتم لأزيدنكم." Tatem syukur lôn tamah, kiban muphom. Gohlom tuha geutanyoe, nyoe mata nyoe ureuëng syiek lôn seumaken peungeuh, seumaken tuha seumaken peungeuh. Hana payah pakai kacamata, hana rabon. Kenapa? Ditambah oleh Allah nikmat mata. Nikmat peungeuh geutamah. Tetapi sebaliknya, "ولئن كفرتم," sibarang gasoe nyang kufur. Ha, meunyoe geutanyoe kufur ateueh nikmat Allah, makna kufur, salah menempatkan nikmat tersebut. Ngon mata nyoe takalon sesuatu yang diharamkan oleh Allah. Contoh, kayém takalon media-media sosial yang agak sedikit terbuka, di mana video-video tersebut roh dalam ranah yang diharamkan Allah. Nyan keuneuk tapeuhabéh nikmat nyang neujok lé Allah, mata nyoe takalon sesuatu yang diharamkan. Ini makna kufur nikmat. Jadi bukan tidak mengakui, salah penempatan. Takalon nyang geupeuhareuem lé Allah, nyan makna kufur. Maka ancamannya, "إن عذابي لشديد." Maka adeueb lôn peudeh. Kiban muphom? Adeueb Allah peudeh, Na manusia mantong muda, Teungku, ka rabon mata. Kenapa? Salah penempatan. Maka, meunyoe takalon nyang gét neutamah, takalon nyang brok, mantong muda ka mulai rabon, Teungku. Nyang hati-hati. Nyan saboh mantong dari mata, enteuk laén geulinyueng, idong, babah, jaroe, gaki. Nyan mandum diperhitungkan oleh Allah. Makanya udeb nyoe meunyoe geuransang, bék geuransang that. Kita perlu mengintrospeksi, sebenarnya kita ini asalnya dari mana? Dari pane tanyoe? Ka meuné, ka na tanyoe lam donya. Tugas kita apa? Udeb lam donya nyoe beutateupeue droe teuh, peue tugaih geutanyoe geupeuudeb lé Allah. Nyang beutateupeue nyan. Óh lheueh tateupeue tanyoe peue tugaih, ho tujuan udeb. Nyoe kan perjalanan kan, kehidupan ini kan perjalanan. Ho kira-kira taneuk jak. Maka ketentuannya hanya ada dua alamat, hana lhée. Apakah kita menginginkan syurga atau neraka? Oh, meunyoe syurga, tempuhlah jalan ibadat kepada Allah. Oh, neraka, maka peubuet ju peue nyang galak. Nyang geutham lé Allah peubuet. Karena dia kan punya kaitannya dengan iman kan, iman. Iman boleh naik, boleh turun. Maka neupeugah lé Nabi, "Al-imanu yazidu wa yanqusu." Iman itu bisa naik dan bisa turun. Yazidu bit ta'at wa yanqusu bil maksiat. Peureulée peningkatan iman itu dengan jalan taat kepada Allah Subhanahu wa Taala. Oh, geutanyoe lalée bak buet-buet nyang hana gét umpamanya, wa yanqusu bil maksiat. Dengan tamaksiet, iman nyoe akan itreun, mi meutuah. Maka tingkatkan rasa syukur kepada Allah Subhanahu wa Taala. Beutatune tanyoe dari pane, peue tujuan, ho taneuk jak. Supaya apa? Setiap umur yang diberikan Allah, waktu tidak terbuang sia-sia. Semuanya dapat kita ikat kepada yang bermanfaat nantinya di negeri akhirat. Karena udeb sementara untuk meningkatkan kualitas-kualitas iman, itu yang menunjang iman. Itu turut didukung, disupport oleh aktivitas ibadah. Maka ibadah apa saja, mari kita tingkatkan untuk mengaji level iman, supaya bisa mendekati kepada Allah Subhanahu wa Taala. Karena tempat kembali kita hanya kepada Allah. Ingatlah ureuëng syik lôn. Le manusia-manusia uroe nyoe, Teungku, ibadat ka beu-o, ya Allah. Bahkan watée azan dikumandangkan, na ureuëng han geurumpok jaweueb lé azan, nyang dum sibok. Cobalah berpikir, kan? Geutanyoe asai jih dari hana, dari hana manusia nyoe, lalu neupeuna lé Allah. Watée ka neupeuna lé Allah, itu berbagai macam nikmat Allah ka tapakai. Walau sifatnya gratis, tapi tidak terlepas dari penanggungjawab kelak di hadapan Allah Subhanahu wa Taala. Ureuëng syik lôn, neusyik ingat-ingat siat manusia nyoe diciptakan dari apa. Itu penting. Supaya bék geuransang that udeb, sang-sang geutanyoe adalah sang pemilik donya, tanyoe sang penguasa donya. Neusi cép-cép keu droeneuh, dari apa manusia diciptakan. Kan bék lé mi, bék lé tahe neuh keu lôn. Ha? Lôn kan ka lheueh pernah lôn jak keunoe jameun kan? Hai jameun lagée nyoe cit. Meuseu neuharab-harab nyoe Teungku putéh jameun, peue na putéh keu kah? Meuteun geuthon. Ha? Ureuëng syik lôn nyang meutuwah. Nyoe kepada apa ya, penggalangan dana untuk Palestina. Ya. Penggalangan dana, nyang mita seudeukah mita aju. Mat karton saboh-saboh, wék-wék ju yoh na ramé ureuëng, tak teuk keu. Péng-péng langkeh ka ijak bak geureubak kacang. Siap lakée ju. Ureuëng syik lôn, lôn keumeuk tanyong bak droeneuh, dari apa asal manusia? Manusia diciptakan dari apa? Halo, hai. Halo. Peue deungoe dakwah peue nyang meu'en, peue hambo keuneuk nyang hana keuturi lôn. Duek beuteungab. Sampai habéh dakwah. Antu lôn tanyong putra dakwah meulayeue. Ubeuet-ubeuet lôn jameun lagée nyan. Bék neujak peugah piasan inoe. Duek. Umi, dari apa manusia diciptakan? Halo? Peue manyét mandum neupeuduek ikeue keu tangan? Dari peue? Kok pede teuh geujaweueb sang-sang beutôi that nyan. Salah. Buka jeuet cit ngon tanah, nyang teungoh hu-hu nyan ngon tanoh peue neupeugah nyan. Nyan kan salah. Nyan ci jok nyang biet-biet u sapo. Nah, le neuboh ju. Ya, manusia diciptakan dari, idroe keuh ngon tanoh peue geupeugah jameun? Ngon tanoh leukit. Meunyoe manusia diciptakan dari tanah, enteuk nyang jeuet sorotan lôn. Enteuk neupeugah droen, berarti teungku nyan ngon tanoh tutong geupeugah. Ya kan? Manusia diciptakan dari setetes air mani yang hina. Nyoe ingat abah lôn. Jadi hana peue that, peue kheun sombong, lahé sombong. Meutuah ayah yang berbahagia. Jadi peureulée taingat keunan keupeue mi supaya kita banyak mengintrospeksi diri, siapa kita sebenarnya. Neukalon mi meutuah. Dubnan azan dikumandangkan lé manusia nyang hana tem ibadat. Neusi ingat siat tanyoe manusia adalah makhluk yang terkhusus, yang paling jroh bentuk neupeugah lé Allah. Pakon cit uroe nyoe gohlom tameulai tatem ibadat? Pakon? Neutanyong sigoe bak droeneuh, "Ya Allah, peue teuma na masalah até lôn ngon droeneuh?" Nyan neutanyong. Keupeue nyan? Karena Iblih keu Allah mantong sujud. Keu Allah mantong item sujud Iblih, nyang han item sujud keu Nabi Adam. Pakon geutanyoe manusia uroe nyoe keu Allah han tatem sujud? Aci neutanyong até geutanyoe na masalah peue ilée nyoe? Tentu ada sesuatu yang mengganjal hati sehingga peue kheun merasa brat watée taneuk ibadat, brat. Nyoe masalah umi meutuah. Ya? Na sidroe ureuëng tuha kaya, ureuëng tuha cukup kaya. Lheueh kaya, memang meulimpah harta, itu peue lé gob memang ureuëng kaya raya. Saboh uroe geukalon lé sidroe aneuëk muda, bapak nyoe pakon tahe-tahe that, banyak meureunong. Geuduek bak keudè meureunong sidroe geuh. Han ék itheun até lé aneuëk muda nyoe jak tanyong, "Abu, lôn kalon droeneuh ka le-le that tahe, peue teuma na masalah?" "Hana," geupeugah lé gobnyan, "hana masalah." Ureuëng kôb tuha ka. Na umu geuh bacut kureueng 70 leubeh ka. Geutanyong lé aneuëk muda nyoe, "Abu, lôn neuk tanyong bak droeneuh. Dit na harta droeneuh, Abu, nyang ka lheueh neukeubah? Droeneuh ureuëng kaya, Abu, pakon taduek tahe-tahe? Dit na harta?" Geupeugah lé gobnyan, "Harta lôn hana le nyan. Meunyoe na pih daerah 7 juta sagai." 7 juta. Nyoe. Aneuëk muda nyoe curiga. Karena mandum ureuëng geuteupeue bahwa nyoe ureuëng kaya. Le pabrik padé na gobnyan, showroom Honda na gobnyan. Ha? Le harta geuh. Padum na harta droeneuh? 7 juta. "Abu, sinyak droeneuh ramé kan?" "Hana," geupeugah nyan. "Saboh." Peugah teuk, "Hai Abu, pakon sulet? Pakon sulet?" Mandum iteupeue lé ureuëng gampông nyoe, droeneuh adalah sidroe ureuëng konglomerat, ureuëng kaya. Tapi beurani neupeugah bak lôn uroe nyoe, 7 juta. Peue yo neulôn lakée nyan? Kon. Kon. 7 juta lôn keukayaan. Teuma aneuëk miet droeneuh tujoh goe, pakon saboh neupeugah? Meunoe nyan. Lôn peugah bak gata neuek. Umu lôn neuek, umu. Umu lôn 75. Tapi lôn rasa-rasa neuek kan, umu lôn kon 75. Pakon? 30 thon umu lôn. Kon lôn peumuda. Peue cit? 30 thon nyang sabe lôn ingat Allah. Nyang sabe lôn boh watée untuk lôn ibadat keupada Allah. Lôn boh keugiatan laén lôn ibadat. Sunggoh-sunggoh nyan ubé teuingat 30 thon. Teuma harta, nyoe kipah angén brok na saboh, payah tapeugah tapi pudeb siat. Nyoe yak peudong inan pupo lam krueng geude. Ureuëng syik lôn, geupeugah lé ureuëng tuha nyoe, "Harta lôn hana le nyan. Meunyoe lôn kira-kira harta lôn 7 juta sagai. Sinyak lôn saboh sagai." Maknanya, harta lôn 7 juta nyan nyang rhoh bak jalan Allah. Watée neuk peugét acara maulid na lôn sumbang. Watée ineuk peurayeuk meuseujid na roh péng lôn. Lôn seudeukah keu aneuk yatim, lôn kira-kira padin 7 juta nyang na roh bak jalan Allah. Demikian aneuk lôn, memang aneuk lôn ramé, tapi nyang beutôi jeuet keu aneuk saboh. Aneuk nyoe kheueh nyang itupat. Watée trok panggilan azan, aneuk lôn sabe itupat meunasah ijak seumbahyang beurjamaah. Nyoe keuh aneuk nyang sabe item meudoa, item jak beuet untuk ditingkatkan amalan-amalan di dalam donya supaya terlepas kamoe tuntutan daripada Allah Subhanahu wa Taala. Nyoe ureuëng syik lôn bahan renungan kepada geutanyoe bersama. Mudah-mudahan ureuëng tuha nyang geutanyoe ceritakan bunoe kon geutanyoe. Dan tatakot-takot ureuëng tuha nyan, nyan kheueh geutanyoe bak malam nyoe ureuëng syik lôn. Geutanyoe umu ka neubi lé Allah ka 50, 60. Tapi coba kita periksa, cross check. Dubna treb nyang taibadat kepada Allah, nyang taba bak jalan Allah. Umu. Aneuk ramé padum droe aneuk nyang itupat teumpat seumayang. Itupat meulasah, itupat masjid. Ijak beuet, padum droe na, nyang keunyoe aneuk. Demikian harta, walaupun meulimpah ruah harta Teungku meutuah, dét na nyang roh bak jalan Allah, nyang keunyan Teungku singoh nyang bermanfaat ketika ka tawoe u alam barzakh. Nyoe keuh ureuëng syik lôn renungan. Di setiap malam watée taneuk éh taingat-ingat, ya Allah, hasibu qabla an tuhasabu. Taitong-itong diri geutanyoe sigohlom trok masa dihitung oleh Allah Subhanahu wa Taala. Dét na neujok umu, dét na keu ibadat, dét na keu maksiet, dét na nyang sia-sia. Nyoe han akan jeuet ta-atret walau 1 detik saja, han jeuet. Makanya ini masih ada kesempatan, ureuëng syik meutuah yang berbahagia, taingat-ingat. Ya Allah, saya bukan siapa-siapa, ya Allah. Lôn neupeujeuet dari air, setetes air yang begitu hina. Ya Allah, bimbinglah tuboh nyoe. Ya Allah, neubi peutunjok keu tuboh nyoe untuk sabe lôn ingat kepada ibadah, kepada peurintah Droen. Untuk apa? Mantong na keuseumpatan. Mantong na keuseuhatan. Nantinya ngon atra nyoe keuh Teungku ngat tawoe keudeh di hadapan Allah Subhanahu wa Taala. Ya, mudah-mudahan geutanyoe yang berhadir bak malam nyoe semuanya dibukakan pintu hati oleh Allah. Nanti di setiap penyampaian yang mengandung hasanah itu beuneupeuteutab lé Allah dalam hati geutanyoe. Demikian diiringi dengan pengamalan-pengamalan sebagai amalan tambahan untuk tawoe u hadapan Allah Subhanahu wa Taala. Amin. Salawat ma'assalam kembali geutanyoe ingat dan kita rindukan sosok manusia yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Ingat keu Nabi mi meutuah. Nabi adalah manusia yang super sibuk singoh di nanggroe akhirat. Maka hana manusia yang hana peureulée keu Nabi, hana. Bahkan kafé sendiri, kafé nyan singoh ketika teriakan mereka di dalam neraka, nyan itanyong Teungku. Na ureuëng Islam nyang rhot dalam neraka singoh. Itanyong lé kafé lam neraka, "Soe ilée aneuk muda nyan? Hayeue goe aneuk muda nyan, soe ilée?" Dipeugah lé ureuëng Islam di dalam neraka, "Itulah Nabi yang kami cintai, Muhammad Rasulillah." Ikheun lé kafé, "Muhammad, pada hari ini kami beriman kepadamu, Muhammad." Di dalam neraka, maka semuanya nyoe mantong jeuet di Aceh tapeugét maulid. Alhamdulillah. Neukalon 2 thon nyang ka u likot pernah kita berhadapan dengan COVID-19. Ya, COVID-19. Lheueh ipeugét COVID, tanyoe mandum tateupeue nyoe adalah program Yahudi tu. Untuk dipeugom, dipeukheun, ditanam kemajuan-kemajuan Islam, kebangkitan Islam itu jangan ada. Jadi, jipeupadam lé Yahudi. Dengan cara apa? Ipeugét teuk peunyakét. Artinya nyoe peunyakét nyoe hanjeuet ureuëng ramé-ramé, hanjeuet meusapat-sapat, Teungku. Nyoe program Yahudi, Teungku. Dan le lom program Yahudi, Teungku, nanti kita bahas, insya Allah. Nyang saboh ka lewat. Kan? Mandum ikot. Mandum ikot, Teungku. Dakwah hanjeuet peugét karena ramé-ramé. Maulid hanjeuet ramé-ramé. Ureuëng meulinggai hanjeuet ramé-ramé. Kiban cit tulak-tulak ju ngon aki meunan. Hana yum lé peraturan Islam memang ineuk gom tu. Tapi secara tidak langsung. Tapi yang herannya, kenapa kita tidak terbaca? Oh, nan kai pelaku lé Yahudi Teungku han terbaca bak ulée geutanyoe. Nyan isi tanyong dah. Ka lheueh uroe nyan Teungku. Diakui atau tidak diakui, COVID-19 nyan dari luar nanggroe nyan program Yahudi itamong u Indonesia, proyek pejabat. Nyan toh keuneuk kheun kon, ikai Pidie nyoe kupidato Teungku, ilewat keunoe rot Teungku meutuah. Kiban cara bék jadeh dakwah. Ikheun lé panitia, di Tiro, niat tanyong di Tiro. Ikheun lé panitia, Teungku, kiban cara Teungku, awak nyoe kamoe wéh dah hana peue uroe. Dakwah lanjutkan. Hebat that program Yahudi, mama keu ka pakat kupeugah untuk ka jalankan. Hebat raya. Iya kan? Tapi dia hanjeuet tapeugah haba Teungku. Pakon, penguasa-penguasa kita utak kan PKI Teungku, haram jadah. Nyan cukup sakét até ku. Hana soe teujeuet musoh Teungku, hana soe teujeuet musoh. Ya keu penguasa Teungku, keu Allah tinggai dan haram jadah. Han tinggai. Nyang di Tiro, pui peugah lé awak nyoe, "Mang kiban cara gurée, dakwah lanjutkan. Malam nyoe kon tuboh nyawöng kupeuduek keu dakwah Islam. Hinoe teutap dakwah." Ikheun lé panitia, "Man kiban cara kamoe, teunang mantong." Lam dakwah Teungku, ngueng, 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 ipike goyang. Kupeugah droe ku, "Bék ka gisa, bék ka gisa. Apabila na nyang nanti, peue kheun keunong COVID teungoh lôn pidato, reubah ureuëng dua droe, nyoe nyawöng nyoe bék iwoe," kupeugah. Nyoe nyawöng nyoe. Keu agama Allah hana meunan. Pakon utak awak kah ka meulawan that ngon keuteuntuan Allah. Nyoe hinoe sampai seuleusai dakwah meusidroe bék geusé kupeugah. Meusidroe bék geusé. Lôn tanggong jaweueb dakwah teutap teulaksana. Meunyoe na ureuëng maté eunteuk keu hana kuwoe kupeugah. Teunyata sampai seuleusai dakwah meukeuteb tan si program. Ha? Gisa awak nyan. Ikheun lé panitia man Teungku eunteuk leupah neuwoe droeneuh takat awak kée. Ya kan? Lôn peugah bak panitia, "Teunang. Ét poh 4, 4.30 lôn hana kuwoe kupreh nyoe keuneuk eu peue keujadian. Meunyoe trok wayang keuneuk tanyong, utak bukan balik arah, nyoe kutanyong, kutanyong." Tapi insya Allah hana teupeue. Bahkan Teungku kan, itelepon lé panitia, panitia tempat-tempat lain kan, "Teungku nyoe payah tapeugöt surat idin." Hai bangai hai. Sejak kapan dakwah di Aceh pakai surat idin? Pakon han carông-carông lé utak. Ikei nyang meunoe-meunoe bék ka pakai keu panitia lé, co, co nyoe. Peugöt dakwah pakai surat idin. Bak iteupeue Teungku Putéh RK hai bi Teungku, hai bi Teungku. Keunong utak mai deh iteupeue hai bi ya. Nyoe. Bahkan na panitia-panitia dari golongan pemerintah kan, ban duek jih keu panitia. Hai meugolongan teungku sekalipun, hana galak ikei dakwah. Sabai keunong utak eunteuk. Ipeugah jih nyang bék, bék teungku nyang teungku, teungku laén tau. Bék. Hana galak ai. Kiban cit nyang lagée lonte Arab nyang senyum-senyum, senyum-senyum nyang meunoe. Nyang lagée-lagée nyan jeuet dakwah. Nyoe uroe nyoe taneuk peugah Teungku, si hai deungoe lé. Lheueh tateunak hana cit meunyum Teungku. Apalagi tapeugah haba agama meulonte bacut, ya hana lé ju kabeh. Nyoe meunoe bansa lôn, bék sampai Teungku, nyoe eunteuk na lom program-program gob memang dimupadam nyoe syariat agama Allah. Oh, hana patéh eunteuk neu. Apakah di 2024 atau 2025 nantinya, itu akan terus berjalan. Allah ka lheueh neupeuingat Teungku. Allah neupeuingat Nabi Muhammad, termasuk geutanyoe yaitu selaku umat. "Walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum." Allah neupeuingat Nabi Muhammad, "Muhammad, kafé Yahudi hana akan seunang keu gata dan keu umat gata." Neupeugah lé Allah, "Hatta tattabi'a millatahum," sigohlom gata, hai Muhammad, dan umat gata, nyang tadeungoe peue nyang ipeugah lé kafé. Taikot peue nyang ipeugah lé kafé. Taseumah peue nyang iseumah lé kafé, barô seungab Yahudi nyan. Allah ka lheueh geupeuingat. Tetapi kan, itanyoe sering tajak bak Jumat, ceramah, dakwah kan. Sering teungku-teungku geupeugah ayat nyoe teungku kan. Tapi gohlom béh nyan. Nyan ayat nyan gohlom béh mantong koma. Sambung ayat neupeugah lé Allah bak Nabi Muhammad, "Qul inna hudallahi huwal huda." Muhammad, petunjuk yang benar itu yang petunjuk datangnya dari Kami, neupeugah lé Allah. Sambung lom. "Wala inittaba'ta ahwa'ahum ba'dalladzi ja'aka minal ilmi." Bék singoh gata watée ka tameusaboh droe teuh, tabantu program kafé, tajalankan program-program Yahudi. Bék na reuncana peugah, "Ih, kamoe hana meuteupeu." Ba'dalladzi ja'aka minal ilmi. Sebelumnya Allah ka lheueh geujok iéleumé, peungeutahuan bahwa ngon Yahudi bék tamabéh. Nyang ka lheueh geupeuingat lé Allah. Apabila gata-gata nyoe mandum ileumèe ka lheueh lôn bri, tapi mantong tajalankan program-program Yahudi, ma laka minallahi min wali wala nasir. Hana lé perlindungan dan pertolongan dari lôn, geupeugah lé Allah. Dalam artian, Allah han geukalon lé geutanyoe deungon kalon rahmat-Nya. Nauzubillah. Bahkan nyoe trôn bala deungoe. Ya, ata gob ka meulai jalan di Aceh. Ata droe dah na soe pakoe lé deungoe. Nyang keuneuk neueu keudroe neuh, bèk sang-sang teuk nyoe ata rekayasa kan, tapi ini wajib saya sampaikan. Nyoe uroe nyoe teungku Bill Gates, Bill Gates itu di luar Amerika, dia kan WHO kan, nyan nantinya akan diprogram penyakit baru. Kenapa? Itu peue jih bahwa nyoe ureueng Islam hana lé kekuatan. Maka iprogram lom penyakit nantinya untuk dipadamkan lom Islam nyoe teungku. Ini adalah kebersamaan geutanyoe, persatuan umat Islam jangan pernah runtuh. Bersatulah geutanyoe, hai umat Islam. Nyoe bèk lé tapeugah A, B, C, D teungku. Peue cit tanyoe cit beubersatu. Dengan bersatu umat Islam kafé hana ceulah. Tapi dengan geutanyoe tameubicah-bicah uroe nyoe membuat pintu masuk bagi lawan-lawan Islam. Uroe nyoe barosa pun hana neukalon droeneuh. Paulus Kristus. Ya kan? Na neueu catok brok nyang jak u Indonesia kan? Na, nyang meunoe idup, meunoe nangis, nyan neueu. Tapi kon nyoe, kon nyoe, kon nyoe bèk kutakat droe-droe nyan. Nyang meunoe idup. Sang-sang ijih nyoe nanggroe ma i Paulus nyan. Nyang meunoe idup, kop santai idup. Pat dalam Masjid Istiqlal Jakarta. Hantom pernah lom na lam sejarah dalam masjid besar di Jakarta itamong Yahudi nyoe, keuthon nyoe ka meulai. Nyoe meunoe idup santai. Nyang hambeh lôn seumiké, imum Masjid Istiqlal di sampéng teungku, icom bak talak eungkong nyan. Nyan ka reuloh teungku, ka reuloh. Dia mengeluarkan statement apa? Ini kepada pemerintah nanti ke depannya, perkawinan sesama jenis jangan dihina, jangan dilawan, berikan rahmat kepada mereka. Lonceng, meurumpok ngon lonceng, iubi rahmat, ku ikée boh-boh keuneuk koh kali nyoe. Haram jadah. Nyan barosa nyoe. Barosa keunan eu catok brok lai saré nyan. Ho Jakarta. Hi mubeuoh na hi ureueng ngai tangen hi, hi tangen got. Ka jih meunang lomba banci teungku. Ini menjatuhkan maruah dan nama baik Aceh. Ya, ilôn hana peduli teungku. Di Aceh atra peugateun-peugateun kaum Nabi Lut hareuem na teungku beuh. Nyoe bak droeneuh kupeugah. Meunyoe teukeudi Pidie nyoe sempat na jatuh maruah kalian hai warga Pidie. Pidie ureueng hebat di ateueh bumoe Aceh nyoe. Kon lôn pujoe karena lôn pidato Pidie. Kalian baca sejarah jatuhnya senjata bak jaroe Belanda jameun teungku di Pidie. Rhot beudé teungku ngon warga Pidie. Maka droeneuh bukan orang sembarangan. Ipeugah gob teungku kan, ini kebetulan kan live kan, siaran langsung seluruh dunia nonton, mangat iteupeue lé awaknyan. Pakon Pidie ikheun Pidie kriet jameun. Nyoe keuneuk peugah hi Meulayu. Nyoe teungku, palak tu. Na teuingat di jameun watée tatreun-treun péng teungku taneuk bloe seulawah agam ngon seulawah dara? Ureueng mandum geutreun-treun breueh siarée teungku, incin geusut mandum seudeukah. Pidie hai bi. Han kubi kée, pakon iteupeue teungku. Ureueng Pidie geuteupeue bahwa nyoe hana idin dari Abu Hasan di Kurung Kalé. Karena iteupeue nyoe dineuk khianat teuntèe lé Indonesia. Uroe nyoe tajok singoh itoh ék awaknyan. Han kubi. Ngon gara-gara han bi nyan, meusyeuhu sampai uroe nyoe Pidie kriet. Boh ka jeuet cit, bagi awak kah nyang hana kriet nyang ka lheueh ka sumbang keu seulawah dara, uroe nyoe cok ma keu ideh kicok, cok pulang bai. Watée hawa teuneuk ék peusawat droe teuh pai tangieng-ngieng tu. Nyang i Banda Aceh ka sempat ilheueh tu, ipeugét kawé, manipulasi. Ngon awaknyan pun that tamah bih tu. Maka jih patut tameukriet, ya kan, karena kan dia kan sedekah ada na kriteria droe. Ada sedekah itu ranahnya wajib, ada sunnah. Na cit hareuem teungku. Jadi kon mandum-mandum seudeukah nyan geuyue jok. Na cit seudeukah hareuem jok. Han jeuet jok teungku. Nyoe lagée nyoe ya peuhabéh bansa geutanyoe cit keupeue tajak jok bantuan, timu tajok bék. Nyoe beucarông geutanyoe, ureueng Pidie lôn harapan. Nyoe le that ka keumungkaran-keumungkaran nyang ka meubiyeu di Aceh, jai that-that nyoe. Kop jai ka. Hana soe reulée lé atra nyoe mandum ka seungab. Hana soe peukoh pih. Nyoe gét jalan nyan laju ka keu meunan, ju sang-sang Aceh meunan, piôh syara, kon. Kalian tetap berdiri, bersatu kalian, wahai umat Islam. Segala bentuk kemungkaran, kemaksiatan tolak. Nyoe ka lôn deungoe lom di Pidie, ti teungku beuh, di Pidie. Panggong dakwah ka mulai pakai musik. Nyang kana di pane peunyakét, nyang ka pakai utak keu BO. Ka hék keu peugah barakon konser bék kana i Aceh, ureuëng lam panggong dakwah ka pakai. Ka hana utak awak kah, ha? Lam panggong dakwah ka meuli pakai musik, pike-pike, pi siapa Hasan ma geuinoe. Man teungku nyang pakai musik ngon babah saban. Hanjeuet. Ka peugah-peugah piasan keunoe, ka ketep ketop, ketep ketop. Meunyoe keuneuk peugah piasan, peugah piasan teungku, bék keu gabong ngon dakwah, bék. Dakwah mengajak orang kepada kebaikan, peugah informasi-informasi yang nantinya akan dihadapkan, berhadapan dengan masyarakat nantinya. Gob beu teupeue Aceh nyoe Serambi Mekah. Bék tapeugah-peugah Serambi Mekah, asoe dalam mubajeueng. Pajan ble lé atra nyoe lé. Ka hebat that nyoe. Peuduek musik. Wah uroe teuk keyboard-keyboard ka peuék ju, ka han kutet panggong-panggong ikei bék ka keunan kei. Aléh hana utak, maka jih panitia, kalian bentuklah panitia kan ureuëng-ureuëng nyang na utak keu Islam nyoe. Neukalon uroe nyoe di Palestina gohlom bla nyoe. Mantong aneuk miet ubé cut-cut nyoe nyoe. Aneuk miet ubé cut-cut nyoe. Ipeusapat lam saboh geudong ayah. Ibom ayah. Nyan aneuk geutanyoe ureuëng Islam. Lagée nyan jibantai. Tapi lôn kalon uroe nyoe teungku nyang jeuet keu panitia dakwah. I Aqua mantong ka bloe bit hana utak. I Aqua bék lé neubloe. Ngon tabloe i Aqua nyan teungku, persennya itu mengalir ke Israel. Ibloe aneuk budé, itimbak ureuëng Islam. Droeneuh ureuëng inong hana pun ngingi tulông. Mantong neupakai teh Sariwangi rumoh. Mantong. Hai teh Sariwangi mantong neupakai. Neupakai ju. Malam neupeugét teh keu suami, beungoh neupeugét iteh Sariwangi nyan kan, ka ata Israel kan, peugét ju keu suami. Maka jih tiga-tiga teh geuwoe lakoe geupeuduek tapak tu ulée droen akai meugai Israel. Keu gara-gara nyan na. Bék lé neupakai, bék lé neupakai. Ilôn ka lôn peugah teungku kan. Pernah saboh teumpat dakwah kan. Aléh mah hana ieu dakwah lôn hom mi. Bibu, i Aqua ipeuduek teungku, irah jaroe lôn jieb, beu kareuna Allah, irah jaroe lôn jieb. Han lôn jieb i Aqua nyan. Hana ka bi i ka keutan tu, nyang i Aqua lôn jieb. Mantong sakét that até lôn. Tapi na cit ureuëng meukupiah teungku, meukupiah kan. Hi, hi, teungku, malée teungku, hom. Geupeugah bak lôn peue, "Hai teungku, keu Israel beungéh teungku, peue meuleleh keu i." Kupeugah, "Eh, hai teungku, neuseuk teureban nyan keudeh," kupeugah. Nak teumalée-teumalée teungku laén kupeugah. Nyoe iman. Sering saya sampaikan kan, dalam dakwah kan, dalam dakwah sering lôn peugah. Tanyoe uroe nyoe tameuhabéh péng, teunaga, harta teuh untuk taperingati uroe lahé Nabi. Gob ideh i Perancis teungku. Di Perancis, nyawöng jikorban untuk Nabi. Lheueh jihina Nabi geutanyoe teungku, mentah-mentah dihina, disudutkan Nabi kita yang mulia. Uroe nyoe bak peringatan uroe lahé Nabi, mantong produk jih tapakai, maka hana jalan pikiran nyan. Lôn ka lôn peugah teungku. Treb that ka hana kuteumeunak lam dakwah teungku. Meumeutuwah lôn peugah. Watée teuingat-ingat, "Ya Allah, bék lé kuteun-teun, kuteun-teun, bék lé, ya Allah, bék kuteumeunak." Tapi di ku piasan ka ulok-ulok that, nyoe hana paih, hana teumeunak. Ingat ka? Meunyoe ka ilakée tajok tim dua ga, tapi memang awai jeuet teumeunak ngon jeuet tadakwah. Ni peugah gob bék teumeunak. Ka lheueh kuteun, ka lheueh kuteun, bék, bék, bék. Tapi ulok-ulok. Peugah laju bambang galak droe keu Aceh nyoe, tapi keu hana lé soe tham teungku. Lôn ka lheueh pernah lôn peugah teungku. Kon hana pasukan, tapi hana lôn peubiyeu teungku. Hana. Tapeugah ngon secara kebaikan, peugah secara kebaikan. Nyoe masyarakat, warga geutanyoe, rakyat geutanyoe di Aceh. Peureulée tabimbing kepada jalan kebaikan. Tapi meunyoe menghina Nabi geutanyoe teungku, asai menghina Nabi neubeudôh. Macam ikheun teungku. Di, peue kheun di Perancis, ya. Peue ikheun lé toke, na perusahaan saboh teungku. Perusahaan. Ikheun lé toke nyan, Bu, beungéh i. Karena kan setiap datang 12 Rabiul Awal, nyan dihiasi tingkat-tingkat kabupaten, jalan-jalan besar nyan dihias teungku, di Libanon kan, di Maroko, peue lom di Mesir, Turki. Nyan sepanjang jalan ibu kota itu dihias. Ipeuhabéh péng negara untuk sambut uroe kelahiran Nabi, nyan tulisan nama Muhammad, Muhammad Rasul Allah, meutuléh sang-sang bak langét teungku. Lam udara meulayang dia meutuléh lampu udeb teungoh malam. Cukup meriah bak gob. Ikalon lé Yahudi nyoe teungku. Peue peugah? Sang-sang hebat that Muhammad nyan. Tak beuh-beuh péng negara, dek nan cuma dek peugét penyambutan uroe lahé jih. Peue hebat that Muhammad. Sabe-sabe tu. Keubeutulan ureuëng nyang keureuja bak Yahudi nyoe ureuëng Islam. Nyoe karab sabe dakwah lôn peugah. Untuk apa? Lebih terikat keimanan kita kepada Rasulullah. Awak keureuja bak i kafe nyan Teungku, dua droe ureuëng Islam, adék abang. Adék abang dua. Han ék itheun Teungku. Dub nan dihina Nabi han ék itheun Teungku. Ikode bak adoe. Ikheun lé toke jih, Bu. Nyang kuteupeue lôn i Muhammad nyan manusia biasa. Hana hebat that i Muhammad, bahkan i Muhammad nyan tukang kawen, macam. Ibeungéh abang itarék peudeueng ot noe Teungku panyang. Peudeueng. Ditubôk pruet toke nyang meunoe, ha, nyang meunoe. Beutubi-tubi Teungku, teupriek pruet jih. Dub nan Teungku, han sép. Iculok jaroe aneuk muda nyoe, icabot ubena soe pruet iruwah Teungku. Ha, iteubiet darah meubrok-brok lam babah, meumaté Yahudi nyan. Ikheun lé abang jih bak adoe, "Adoe, ka beureh, ka lheueh kupeuseungab. Han ék kudeungoe jak hina Nabi lôn. Adoe ka ba lôn that bak kantô polisi." Ikheun lé adoe, "Bang, bék droen sidroe jak kantô polisi taparang keunoe." Icok Yahudi nyan iték-ték Teungku ipeugét keu situmpok, itumpok inan lam keudè. Ikheun bak aduen nyan, "Bang, ka beureh. Nyoe dua-dua teuka sah. Jak trok kantô polisi." Trok kantô polisi kan, kan ada pos penjagaan kan. Idéng lé polisi, "Peue nyan?" "Ka kupoh maté toke bak kèe keureuja." Beungéh polisi nyoe. Watèe ineuk poh aneuk muda nyan troh komisaris, komandan jih, "Hai, bék lé kapoh. Bék lé kapoh. Kutanyong bak awak kah, apa motif pembunuhan? Pakon jeuet kapoh sampai maté?" Tanyoe. "Jeuet kahina lôn beuh. Jeuet kahina keturunan lôn. Tapi jangan sesekali lidahmu itu lancang menghina Nabi yang kami cintai, nyan rela kugantoe ngon nyawöng lôn. Ha, lôn rela maté, Nabi lôn bék kahina." Ikheun lé komisaris bak aneuk buah, "Bék lé katanyong, takot itumpok dia tanyong dia." Nyan beumeunan. Itanyong lé aneuk buah, "Meukiban cara apa?" "Udah, jebloskan ke penjara." Peutamong lam penjara Teungku, jisumbayang lam penjara, jimeuratéb, singoh hukuman gantung, hukuman maté. Watèe jineuk gantung ulèe aneuk muda nyan Teungku terseunyum, seolah-olah mereka melihat lambaian tangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kon meunan-meunan geutanyoe, yaitu berkorban untuk Nabi, kon Teungku. Uroe nyoe droeneuh dét noe neupeuhék droeneuh, ya, neupasang lampu pernak-pernik karena kecintaan kepada Nabi. Bahkan di Aceh uroe nyoe ka na itamong pemahaman baru. Peue pemahaman? Nabi Muhammad itu manusia biasa, sama seperti geutanyoe. Di Aceh ni. Tapi, kalau lôn telusuri, yang pertama kon asli Aceh, kon. Karena sibrok-brok geutanyoe bangsa Aceh keu Nabi Teungku teutap. Walau hana seumayang, tapi bék kheun keu Nabi. Nyang bangsa geutanyoe. Beuh hana seumayang, hana puasa jeuet, tapi keu Nabi bék kheun teupeu. Nyang bangsa geutanyoe. Pakon cit jeuet kheun, berarti kon bangsa mulia, kon. Nyoe hati-hati mi. Kepada adik-adik lôn, ya, generasi-generasi Islam Aceh, ya, tolong. Pemahaman-pemahaman terus mengalir di Aceh. Nyoe teungoh marak that. Akhirnya supaya ikut kepada mereka, ikut kepada kafir Teungku. Maka jih neujaga aneuk-aneuk geutanyoe. Mudah that terpengaruh. Apalagi kita kan sedang mengalami krisis ekonomi, agak sedikit terjepit kan. Nyan cit cukup mudah. Péng ibi, inong ibi, rumoh rayeuk ibi, moto ibi. Kenapa harus Aceh? Itu kan pertanyaan kan. Pakon harus Aceh? Untuk modal jual. Modal jual gob itu untuk Aceh Teungku. Ketika na ureuëng Aceh itamong, imeukat. Nyan di gereja-gereja, nyan jimeukat. Nyan agama geutanyoe nyang beutôi. Islam tidak benar. Kenapa? Ini banyak dari keturunan Aceh yang Islam-Islam murni, semuanya berpindah kepada Kristen. Untuk imeukat Teungku. Maka jih ibayeue aneuk-aneuk geutanyoe. Uroe nyoe di Play Store, ya, di gadget, HP-HP semuanya punya Play Store. Di hati-hati umi dan ayah. Ituléh inan Teungku kitab suci Aceh. Pane bijéh nyan Teungku meutuah. Ya Allah, ya Tuhan. Nyan bahaya teuh buka-buka lé aneuk geutanyoe kan, ya, karena penasarannya mereka buka. Ban tabuka kitab suci Aceh, ban tadeungoe Teungku iteubiet palang salib di dalam. Nyan bak penasaran. Singoh meuwot-wot, hana keureuja, hana péng Teungku daripada iteumé lé cetok brok nyoe, irangkul aneuk geutanyoe keudeh. Peue haba deungon. Nyoe bahaya that meutuah. Jaga keturunan-keturunan Aceh dalam ancaman yang cukup besar. Nyoe jameun serba fitnah nyoe. Nyoe jameun nyoe. Bahkan meuseu neutanyong droeneuh, "Teungku, apa ini masa yang dikatakan Rasulullah akhir zaman?" Iya. Nyoe keuh nyoe akhir zaman meutuah. Tanyoe nyoe adalah manusia yang udeb di akhir zaman. Zaman yang penuh dengan fitnah. Demikian para alim ulama yang geutanyoe cintai. Nantinya, neukalon. Kon tingkat media sosial ijeuet teunak ulama, neukalon ukeue Teungku. Meukeue ijeuet teunak ulama. Nyoe ka bahaya nyoe. Dan ukeue nyoe Teungku meutuah, nyang ukeue nyoe, ukeue nyoe nyang kheun poh seumupoh sabe bansa, nyang keu ukeue nyoe. Hana peduli lé, yang penting niat tujuan mereka itu tercapai, walau harus membantai rakyat sendiri. Tapi bansa diitem poh hanya untuk tujuan mereka itu tercapai. Makanya meunyoe hana gét taba droe teuh dalam ranah-ranah agama, ya tunggulah kehancuran. Yang kita khawatirkan ialah takutnya kehancuran ini merosot sampai tingkat dalam rumah tangga. Itijeuet poh yah, itijeuet poh ma. Dari mana? Inilah merosotnya moral dan akhlak aneuk-aneuk Aceh. Oh, kita mengharapkan ada kepedulian dari pemerintah, kan? Nyan cit hana payah neuharab beuneupeuteh lôn. Lagée tameulumpoe ju hana. Maka jih ini adalah inisiatif dari hati nurani geutanyoe bansa mulia, tatem beudôh Teungku, tajaga. Aceh cit teungoh krisis that nyoe. Nyang teungoh panas di ranah muda-mudi. Ilôn ngon mata nyoe kuteumé kalon Teungku. Aneuk dara ibloe rukok Teungku, itijeuet teut hinan. Bak keudè nyan Teungku. Dek na ka. Nyang ka rusak that ka. Nyan bak kafe-kafe nyang mangkal-mangkal nyan, nyang peureuté-peureuté nyan dum nyan. Maka jih adik-adik lôn, droeneuh hai para pemuda, meunyoe neuteumé bak-bak jalan, di mana pun, di mana pun, meunyoe meuteumé na ipaké jilbab, iluweue keutat lagée inong Medan ipeugét droe, nyan bék neuiem Teungku. Neupakat saboh gampông neusurak, "Eh, hai inong Medan, barang barô, inong Medan, barang barô." Mandum surak. Beuubah. Abéh meucue-cue ka Aceh nyoe gara-gara ulah-ulah segelintir orang nyang hana lé keupedulian. Yah ngon ma ilôn pih timbul tanda tanya, ke mana mereka? Pakon yah ngon ma jih hana lé pakoe? Hana lé peureumeun teupeu. Nyoe kon fitnah Teungku. Malam neuteubiet tiap bak jalan rayeuk Teungku. Neu-eu seupôt aneuk dum, hana uroe lé aneuk eungkong. Hai meunoe likot Honda agam, ipeugah gom nyan lakoe. Meunyoe lakoe item jak puwoe awak nyoe teungoh-teungoh malam. Han, rumoh ka na Teungku. Barang ka haleue Teungku, i rumoh, barang ka pat jeuet. Keupeue bak jalan tiap puwoe awak. Itu logikanya demikian Teungku. Jadi bék lé sampai keunong peungeut untuk yang kesekian kalinya, nyoe uroe nyoe neubeudôh droeneuh. Karena oleh pihak-pihak yang terkait dalam pemerintah hari ini seolah-olah mereka lepas tangan kan? Hana meudaleh ka peuleueh ju. Mantong na bansa lôn Teungku. Jameun watée ka seb ka peubajeueng Aceh, Aceh nyoe ka peugét piasan ma keuh ibeudôh jameun. Peue nan? Gerakan Aceh Merdeka. Maka jih meunyoe peureulée bék ibeudôh lé GAM nyoe, ka pakoe siat agama. Bék watée ka meugeurubok singoh, oh, pakon meunoe ka hanjeuet nyoe teroris. Nyang na ka teupeue cit nyan. Nyang uroe nyoe judi merajalela di Aceh. Judi, muda-mudi, sabu luar biasa di Aceh. Pakon hana lé soe grak buet nyoe Teungku meutuah. Na mantong bansa lôn meunyoe kugrak Teungku, até. Tapi singoh bék ka peusalah, karena kami kalau sudah bergerak itu tidak pandang bulu. Hana kuteumé tubée-tubée ka, oi, ndeuk watée ka keujadian. Maka jih neuteumiké beu. Watée hana geujolak Aceh, kalian hai pihak pemerintah, tolong peduli. Aceh bék peusama dengan provinsi-provinsi laén, hai tem saban. Bék enteuk beu-beu na acara, oh, ini kan ada acara kelompok pulen umpamanya, ka peugét acara. Nyoe dalam video, dalam pidato malam nyoe, perlu lôn ingatkan PT Gudang Garam. Nyan Gudang Garam, tolong. Bék beu-beu kabi lé sponsor kah, ka peugét lé acara keuh. Peue gohlom pernah ka rasa tutong panggong ilée kutanyong? Dina Mariana jameun hai teumé cok silop Teungku di Aceh. Dina Mariana mianan turi, hai kée kon cara ma ku siat. Maksud jih asai ipeugét mai di Aceh, tetap tolak. Droeneuh ureuëng Pidie punya kekuatan. Di Pidie bék lé tadeungoe Teungku. Na udeb nyoe piasan nyoe piasan, tetap tolak. Tanyoe nyang tem peduli Teungku. Ngon piasan-piasan lagée nyan deb na bajeueng, barosa Teungku. Ha, ka itiek lom aneuk bajeueng lam karton. Di Aceh. Nyoe lagée-lagée nyoe galak tadeungoe nan Aceh. Soe tem pakoe Teungku? Neuharab droeneuh troh awak Jakarta jak peubeudôh syariat. Droe teuh uroe nyoe na pikiran. Mari sama-sama tabeudôh. Nyoe Teungku sit tapreh-preh teubiet dajeue takai. Dajeue. Bék lé, meunyoe dajeue bahasa Aceh, bahasa Indonesia Al-Masihid Dajjal. Dajjal nyang mata siblah. Iron teuh jak beuet kan deungoe-deungoe takai dajeue, dajeue, neupiké iron biasa ureuëng mugée-mugée eungkôt, neupiké kon. Dajeue nyan fitnah akhir zaman yang dijanjikan Rasulullah, yang paling berat ditakuti oleh Rasulullah. Dajeue. Nyoe ka raya teubiet nyoe. Bahkan neupeugah lé Nabi bak para sahabat kan, nyoe eunteuk apabila gata-gata nyoe ka tadeungoe Dajjal ka iteubiet, Tawoe u rumoh beutajam, tacok peurumoh-peurumoh gata, aneuëk-aneuëk dara gata, taikat bak taméh rumoh bék lheueh neupeugah Nabi. Itanyong lé sahabat, "Ya Rasulullah, kenapa kaitannya dengan wanita? Pakon ngon ureuëng inong?" Neupeugah lé Nabi, "Singoh watée dajeu ineuk teubiet, manusia dalam keadaan kelaparan. Ie krông tho, naleueng-naleueng han lé ijo, mandum serba makanan, kita semuanya kelaparan, hana lé makanan. Maka dajeu iteubiet imé makanan. Ureuëng inong gampang that teupeungaroh. Pulom dajeu mi watée iteubiet imé bantuan. Ureuëng inong teuh han jideungoe masalah bantuan." Ya, keunong ngon haba Nabi. Nyoe kan sering lôn peugah kan, keunoe ngieng mi meutuah. Nyoe dajeu watée iteubiet jaroe meunoe, meunoe 12. Iteubiet teungoh-teungoh ureuëng ka meutamon teungku. Iteubiet ureuëng ka deuk. Iteubiet dajeu teungku, i meunoe jaroe. Nyoe blah noe BLT, blah noe PKH ba, nyang meunoe. I teungoh-teungoh masyarakat idong mandum teungku. Han meusangak-sangak ureuëng. Jinoe jeuet neuteunak keuchik-keuchik ju han meuteumé BLT. Singoh watée mé bantuan lé dajeu meunyoe han meuteumé neuteunak that dajeu keuneuk eu. Keuneuk eu mangat agam sigoe. Nyan dub dajeu peungaroh rayeuk that-that. Man pakon bu ureuëng inong. Ureuëng inong adak barangkapo inong teungku. Ateueh nama bantuan tiang han jeuet lam geulanteue jak. Peue inong ureuëng peugah atau inong ureuëng deungoe saban? Ateueh nama ureuëng inong. Hai, kana neueu peugah pengumuman di gampông ka? Pengumuman. Nyang meurumpok kartu undangan jak cok breueh 5 kilo, singoh teungoh kureueng beukana di kanto camat. Sigohlom suboh ka gadôh ureuëng di rumoh. Nyang keudum deuk ka meunyoe peuen. Ureuëng inong, inong ureuëng troe-troe mandum kan? Tapi keureutah nyan teutap na meurumpok droeneuh walaupun troe. Ureuëng bak peugasien-gasien droe keudeh meunyoe hana meuteumé tanyan nyoe. Watée giliran talakée zakeuet fitrah, gasien. Watée hana kon berhadapan dengan zakeuet fitrah, kon dengan seudeukah. Nyan ureuëng kaya mandum. Walaupun i rumoh hana peue pajoh, tapi taeu gaya-gaya ureuëng kaya mandum nunggu. Nyoe hati-hati, aneuk muda, bacut teuk peusan lôn. Hari ini yang sedang ngetren ya, yue mita péng bak robot. Nyan beucarông biôk, bék bangai sampai 2018 nunggu, bék. Nyoe beucarông biôk, bak robot tayue mita péng, beupeue bangai ureuëng ilée. Yue robot trading, ya udah. Droe tiang meumet-met jaroe gaki, mita hana empat, mita raseuki, bak robot tadi mita péng. Hana bangai. Singoh nunggu, singoh, beuh, singoh. Meunyoe memang ka neuyue mita péng bak robot, yue mita aju. Enteuk robot ilakée éh ngon peurumoh tanyoe, neupeuéh robot ju. Enteuk lahé aneuk robot kop. Éh robot sabab ngon ureuëng inong. Bangai. Ka lheueh kutat jai ka korban ku ka keunong peungeuet atra nyan. Jameun na lôn tulông aneuk yatim sidroe. Ipat ibuka teungku, i-ok-ok, i-ok-ok, i Lhokseumawe. Tapi hanjeuet takheun sulet awak nyan, ituntut teuh. Karena awak rayeuk-rayeuk nyang membekengi awak nyan nyoe. Hanjeuet takheun teungku, untuk ipeulabô rakyat lôn, bék lé keunong peungeuet, piôh. Bak-bak robot nyang mita péng, culék u-u mantong na tem teumé péng. Ha? Beucarông biôk. Bék gampang that, atai ka ijok isu bacut mandum ron-ron keunan seumike lé. Meunyoe kira-kira hana tu'oh. Lôn eu nyoe hi aneuk miet nunggu meunyoe peungalaman udeb lam prang ka lheueh kutamong jameun, ka lheueh kutamong, ka lheueh ku-eu. Bak prang pura-pura maté biet-biet nyan peue hana tu'oh droeneuh. Ka lheueh di jameun. Nyoe hinoe guru-guru ka ikupong segala macam, padahai awak nyoe ijép kupi deh keudroe. Ka lheueh ku-eu. Tapi keu nyoe kon. Nyoe permainan mandum nunggu nyoe. Nyang kali-kali talewat semuanya permainan. Supaya uang enak mengalir, awak nyoe teungku mudah icok bibiok sapo. Tapi keu nyoe, filem gob bambi nyoe ka itimbak, ka itimbak kon. Kon mandum rupanya. Nyoe teungku. Ka lheueh kulôb keu dalam nyan. Nyoe ka ikupong hanjeuet lé teubiet awak nyan, ka itimbak, ka itimbak, ka imusu beudé. Aneuk beudé payah pabé, maka filem jih harus mengahi filem, aneuk beudé payah pabé teungku. Timbak ju ateueh. Kon ka hi biet-biet nyoe, péng itamong ju teungku. Awak nyan pai, nyang ban 12 hai keudeh beuladeh jép kupi keudroe. Espresso, watée phon-phon teubiet espresso jameun. Hai nyoe teungku, watée kupeugah nyoe ngon teumpat, mah hanjeuet that abéh kupeugah teungku beungéh ngon peujuangan. Peujuangan hana salah. Nyang di dalam peureute cetok brok nyoe nyang peureulée tapeugli. Ya? Sakét that, teungku, sakét that. Meukeubah di bumoe Aceh nyoe darah bansa lôn. Nyang uroe nyoe na reuncana peugah HAM. Keu maté kong kudeungoe, peue HAM ma keuh? Uroe nyoe kan kita kan presiden baru kan, Prabowo Subianto, Bapak Prabowo. Taeu kinerja beliau sudah agak-agak mendukung dari keinginan rakyat. Kôb jai pencuri ka abéh drop. Nyang di Aceh siap-siap. Kon hana pencuri, enteuk watée ka keunong sôk bajée kuneng baru teutoe. Ka hagoe. Ya, nah. Nah. Nyan lheueh ideh, teutai tamong keunoe. Lheueh ideh Jakarta. Kalian nggak percaya kan? Neutuléh. Hana putéh ala beuet-beuet kreh di kali nyoe teungku putéh ni lam penjara. Nyang peureté pajoh péng bansa lôn. Kan hana tateupeue Teungku, ka teucatat. Bak KPK, tim inspektorat sudah teucatat. Ikei ka lôn kutelepon. Nyoe 2025 tamong kuet siat i Aceh nyoe, gak gadôh pencuri siat. Le that pencuri nyoe. Maka jih meuhu-hu, meuhu-hu lagèe nyoe, nyoe pulom siat-at gosang nyoe. Hasil sumbangan untuk Palestina 589 ribèe. Alhamdulillah, jarakallahu fima ataita. Ureueng syiek meutuah yang berbahagia. Pakon peureulèe tasinggung nyoe? Dalam kepemerintahan Bapak Prabowo itu kan dilantik menteri-menteri terbaru kan, karena menteri nyoe. Jadi, iron teunang mantong, nyoe dakwah mulod, enteuk tapeugah bab Nabi. Sabab nyoe enteuk kupeugah atra nyoe, hana teupeue awai nyak woe, teupeue droe ku. Sabab na ureueng komen meunoe. Jinoe dakwah that-that sot geupeugah. Kiban taneuk peugah talaén? Meusti taneuk peugah cerita Nabi kan? Kiban tapeugah? Nabi lé lahé inoe hana jadeh, lahé idéh sigoe teuk. Nyan hana teumé cok silop nyan, ipoh teuk. Kiban taneuk peugah nyang laén, memang lagèe nyan cerita Nabi. Cuman jangan monoton kan, seharusnya penyampaian meunyoe monoton hinan aju, orang pun bosan. Makanya sedikit informasi perlu kita bahas. Bagaimana ke depan udép kita nyoe, apa yang mesti kita ambil, langkah apa, itu penting. Nyoe keuh nyoe dakwah ureueng syiek lôn. Jadi kan ini menteri-menteri, karena menteri-menteri baru kan. Kan sepanjang sejarah Republik Indonesia kan gohlom na wakil menteri kalau. Nyang keu kali nyoe. Aléh na itoho ba péng di kan, ngat na soe pajoh biôh teuk, pabéh ju na pu. Takalon nunggu. Menteri HAM. Menteri HAM. Cit nyoe tiga menteri HAM. Lé tumbon itam ngon droe ku jeuet utak putéh that droe ku. Nyan hana batée enteuk neuklik. Nanti kalian cari menteri HAM uroe nyoe yang terbaru. Bukan menghina, bukan menghina beliau. Maksud lôn neupeugah, nyan kon ureueng Islam nunggu. Kon ureueng Islam. Menteri HAM itu bukan orang Islam. Jadi nyang taneuk peugah peue, ka ilakée tambahan dana 20 triliun dan anggota tambahan untuk kerja. Apa kerja mereka? Peue atra kerja? Kalau memang benar adanya HAM, kerja HAM peue atra? Itu pernah saya tanyakan. Watée awaknyan digaung-gaungkan HAM, hak asasi manusia, berarti nyawöng orang itu dilindungi oleh undang-undang negara. Di Aceh meukeubah meuploh juta maté ureueng nunggu. Bulut bumoe Aceh ngon darah bansa teuh. Nyawöng ureueng Aceh kôb jai hana meuho. Pat HAM? Ka dôh ka peugah HAM untuk syara awak ka. Nyang pat bansa Aceh kôb jai ka maté, pat HAM? Itu kalian pemerintah Aceh ini PR. Bèk ka duek-duek jih inan. Nyoe perjuangkan hak rakyat geutanyoe, hak bansa teuh. Jai that ka maté ureueng Aceh dari thon 80, thon 90, tapi hana fungsi. Ipeutamong lom undang-undang perlindungan anak. Untuk apa? Nyoe beucarông ulèe, beucarông. Keupeue undang-undang perlindungan anak? Untuk dibangkitkan generasi-generasi ureueng-ureueng Islam, ureueng-ureueng Aceh nyoe, aneuk-aneuk miet, hanjeuet na lé tekanan dari kedua orang tua, hanjeuet na lé didikan seperti ajaran agama di pesantren, hanjeuet na lé pendidikan layaknya pendidikan seorang siswa yang didapatkan dari gurunya, hanjeuet meunan. Kiban cit, bebas. Aneuk-aneuk bebaskan karena dilindungi oleh undang-undang perlindungan anak. Hasilnya apa? Itu tanda tanya. Hasilnya apa? Dengan adanya undang-undang perlindungan anak, lahé begal aneuk miet. Idrop lé polisi teungku, tapi hanjeuet dipenjara. Karena anak-anak kan dilindungi undang-undang. Paling-paling ke, ya, ke posko-posko rehabilitasi lah, ya kan? Keunan ijok. Nanti ibeudôh lom. Makanya ibeudôh teuk begal, pencurian, pemerkosaan nunggu, kenakalan remaja. Dari mana? Karena hanjeuet lé ngon bimbingan dayah. Di rumoh sikula ni. Ini pelajaran untuk kita semua yang berhadir, ya. Tanyoe jameun pernah teulat tajak sikula. Lôn aneuk sikula di jameun. Bak SD, ya. Teulat tajak, guru teungoh geumeungajar. Trok tanyoe, "Assalamualaikum." Geukheun lé pak guru, "Waalaikumsalam." Pakon teulat, ya? Teulat lôn beudôh, Bapak. Jameun han tajeuet sulet. Han tajeuet sulet nyan jameun, han mupeukeun ku. Teulat lôn beudôh, Bapak. Keunoe. Inoe dong. Dong siblah aki jameun. Ha, ék lé, geucok rhoi, rhoi panyang nyan. Rupang geubeudôh. Pak kasih, Pak. Hana! Beujujur, pakon teulat ka beudôh éh. Beuklam, Pak, woe beuet pakon nonton bola lé awak nyoe. Karena jameun kan tidak semuanya ada TV. TV model layar tancap, model buka tutup tong nyan. Wih ho, payah tajak bak rumoh ngon, nunggu dan jaga dan nonton TV dia. Teulat dah beudôh beungoh. Geupoh lé guru, tajeuet lawan guru, han. Tajeuet peugah u rumoh, han deungoe. Han tajeuet. Meunyoe uroe nyoe deungoe, Teulat aneuk miet. Ini kan ada video-video yang beredar kali tangieng kan? Na kejadian ada anak daripada oknum polisi lom ditegur oleh guru. Wajar. Tanyoe taduek aneuk teuh supaya dididik, bèk hi aneuk binatang, beuhi aneuk ureueng kita didik. Dobnan jasa guru Teungku na yum, itijeuet lakèe péng 50 juta diteugon ulèe guru honorer, otak kau ke mana? Pakai bahasa awaknyan ju tiga gong, keunong bak utak mai. Hanjeuet lé tadidik, sabab jih na mupakèk itu oknum ya, tidak semua. Ya, satu di antara sekian banyak itu yang mempenyakit tetap payah tasumpah serapah, bèk biasa. Hana yum lé guru Teungku. Neujak sigoe neulum. Meunyoe memang hanjeuet lé na didikan sebagaimana yang dididik oleh orang tua kepada anaknya, hanjeuet lé, hanjeuet tegur aneuk lôn, bèk kajak jok bak sikula. Kadu ijok bak ma keuh ka ididik keudroe. Bak teumpat beuet. Asai ka tajok bak beuet Teungku. Geukheun lé Teungku, ka mafai. Dari jameun kon, kamoe bak dayah Teungku hanjeuet mafai teutap keunong poh. Tajeuet peugah u rumoh. Tawoe tapeugah bak ayah, "Ayah, ayah, oh, geupoh lôn lé Teungku." Nyoe, padum goe? Dua goe geupoh ngon awé. Inan dong, inan dong. Geucok ju kali geureuk nyan. Purih, kali geureuk. Padum goe geupoh Teungku bunoe? Dua, tamah dua goe. Truap, truap. "Ayah, pakon neupoh lôn, ayah?" Kah kareuna batat geupoh lé Teungku kan? Kon ka lheueh kupeugah bak kah, jeuet keu aneuk ayah hanjeuet batat. Meunyoe batat ka seumalèe lôn. Nyan ureueng tuha jameun. Pakon utak ureueng tuha jameun Teungku hana keunong péng bantuan. Maka jih mantong geutot. Uroe nyoe meunyoe ipoh aneuk miet Teungku i dayah, iwoe jak peugah, "Ayah, geucuti bunoe lé Teungku." Jak keunoe. Haram jadah Teungku. Peue kira neuh jinoe pun jak seumeubeuet pun jak seumeupoh. Hana kuyue poh-poh aneuk kèe. Neupakèk ulèe bacut nyoe kupeuék laporan kutuntut. Maka laén Teungku teupèh geumpéng bantuan laén kan, si sengét pikiran nyoe. Salah Teungku. Jadi uroe nyoe meunyoe hanjeuet lé Teungku lagèe nyoe didikan di dayah, bèk lé neujak jok u dayah Teungku. Neubuka balèe droeneuh, neupèk-pèk keudroe neuh di rumoh nyan. Sabé salah Teungku, sabé salah dayah. Jinoe meunyoe dayah kita sudutkan, Teungku hana lé yum bak mata teuh Teungku. Bak soe teuh neuharab uroe nyoe untuk didikan aneuk-aneuk Aceh ukeue? Akankah aneuk-aneuk Aceh nyoe udép singoh, yaitu bagaikan aneuk nyang hana adab, nyang reuloh moral? Seumike siat, seumike siat. Nyoe harapan geutanyoe mandum ureueng syik lôn, ya kan? Oka, kembali kepada haba fitnah akhir zaman. Fitnah akhir zaman itu bit tajeuen. Nyang meunoe Teungku kali ibi bantuan mandum, itanyong. Ka geupatéh lôn Tuhan ka? Ana Rabbuk, lôn Tuhan awak kah. Nyang barokon ka meulakèe, nyoe keu lôn, lôn Tuhan. Nyang bi-bi ujeuen, lôn. Nyang peuék rudok, lôn. Nyan Teungku nyang kali-kali cok bantuan bak dajeue mandum patéh. Nyoe, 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 lôn patéh, lôn patéh. Jadi kali ngut péng jih sabab. Enteuk na-eu ukeue Teungku beuh, enteuk na-eu ukeue. Ijak ureueng tuha sidroe. Jak ureueng tuha. Baik nyoe droeneuh Tuhan. Han ka patéh. Kon si peuék rudok lé barô kupatéh. Ureueng tuha mumang. Teulat keunong péng bantuan meunan jih. Itunyok lé dajeue u langét. Rudok, memang rudok. Tapi neupeugah lé Rasulullah, itu bukan mendung sungguhan. Kon. Nyan adalah bala tentara Iblih yang diperintahkan Dajjal untuk membentangkan sayap mereka supaya mupadok cahya mata uroe. Sang-sang rudok. Soe nyang patéh, kata Rasulullah, teusut iman bak tadong nyan, na'uzubillah, jeuet keu kafé. Ibeudôh ureueng tuha laén. Meunyoe nyoe kah Tuhan, ci peutrön ujeuen, itunyok lé dajeue. Cit hi ujeuen, tapi neupeugah lé Rasulullah, itu bukan hujan. Nyan kencingnya bala tentara Iblih, ituh ié. Untuk apa? Meyakinkan bagi umat manusia bahwa Dialah Tuhan yang sebenar. Ureueng syik lôn, soe nyang patéh, tetap teubiet daripada Islam, kata Rasulullah. Beudôh sidroe ureueng tuha. Tuhan bisa menghidupkan dan mematikan manusia. Neuci peubeudôh ureueng syik lôn siat. Itunyok lé dajeue bak tanoh. Teuhah tanoh. Teubiet sidroe ureueng tuha. Kôb hi ngon mak tanyoe. Kôb hi. Geupeugah haba lagèe mak tanyoe, geutusoe nan tanyoe, abang tanyoe geutusoe nan, cit saban. Neupeugah lé Rasulullah, itu bukan keluarga kalian. Tapi nyan adalah Iblih nyang geuyue peurupa droe keupada keuluwarga gata. Hati-hati, fitnah Dajjal luar biasa. Teungoh peugah-peugah nyan, ureueng mandum ka sujud teungku patéh. Peue nyang ipeugah lé dajeue patéh. Tiba-tiba ibeudôh sidroe aneuk muda, ibeudôh sidroe aneuk muda idong ikeue dajeue, ingieng ateueh dajeue kok trép. Ipeugah lé dajeue, "Peue ka eu teuke kah?" "Kong ku eu ka peugah droe keu Tuhan, dan gét-gét kikon ku sang." "Han ka patéh keu Tuhan?" "Han." Icok geugajoe ureueng syik lôn jiplah aneuk muda nyan teuplah dua. Teuplah dua. Maah. Jipeuduek ngon geugajoe meunoe. Troh bak seulangkangan, nyoe jipriek dua lé dajeue. Prak! Putôh dua aneuk muda nyoe, irhom bak mata uroe teubiet siblah, bak mata uroe lhôk siblah, irhom tuboh aneuk muda nyoe. Ikheun bak manusia watée nyan, meutuah, "Ka kapatéh lôn Tuhan, lôn jeuet kupeumaté ureueng udeb." Nyan peureute-peureute cok bantuan meunoe, "Patéh!" Nyoe teungku. Óh lheueh nyan teungku, "Lôn biet Tuhan jeuet kupeuudeb lom ureueng nyang ka maté." Jikeutép jaroe teungku lé dajeue. Bam! Ibalek lom tuboh nyang siblah bunoe, idong ikeue dajeue. Ikeutép lom ideh bak mata uroe lhôk, ibalek lom tuboh aneuk muda nyoe, meusapat lagée sot lom teungku, lagée phon bunoe, lagée hana keujadian. Ka, ikheun bak ureueng mandum lé dajeue, "Nyang ka eu lôn, lôn Tuhan jeuet kupeuudeb ureueng nyang ka maté, ka patéh, patéh!" Aneuk muda nyan ka udeb lagi teungku ingieng di dajeue. "Kah kiban, ikée beusiploh goe teuk maté han kupatéh kah Tuhan, peue urusan?" Ikheun lé dajeue, "Kreueh that ulée kah goe, peue adak kreueh han kupatéh?" "Nyang kupatéh kah, kah adalah sesuatu yang dijanjikan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fitnah paleng rayeuk akhé zaman, Al-Masihid Dajjal, nyang keu kah hai haram jadah." Beungéh that dajeue teungku. Nyoe teungku. Ikheun lé dajeue kan, biet-biet kah rupanya. Watée ineuk poh sigoe teuk teungku, han jeuet lé poh. Kenapa? Neupeugah lé Rasulullah, Allah tidak memberikan kesempatan kepada Dajjal dua kali. Tiga. Ureueng syik lôn, pakon lôn bahas peukara nyoe. Aneuk muda nyang dong dikeue dajeue nyang meunentang Dajjal, umu jih dalam dar. Bahkan kejadiannya pastinya kita tidak paham, tapi yang meliput berita itu Qatar TV. Mungkin mantong tersimpan videonya di YouTube. Trép that kan, teungku? Qatar TV nyan imé teungku, langsung disorot di kamera, di publik katanya. Kenapa? Sebagai pemberitahuan kepada umat Islam, bayi yang nantinya melawan Dajjal sudah lahir. Watée lahé bayi nyoe, jih cuman sikrek iteubiet kalimat, "Ana rajulun sayaktuluni Dajjal." Sayalah seorang pemuda yang nantinya akan dibunuh oleh Dajjal. Óh lheueh nyan han jeuet lé jimarit, han jeuet lé jimarit. Umu aneuk muda nyan seupakat ulama ureueng syik lôn, meunyoe malam nyoe kisaran 12 thon atau 12 thon siteungoh. Padum thon teuk teungku iteubiet dajeue, wallahu a'lam. Ureueng syik lôn, dang-dang tapreh iteubiet dajeue, dajeue bos, bos fitnah akhé zaman teungku. Dang-dang tapreh iteubiet dajeue, takalon iteubiet teuntra-teuntra dajeue teungku. Awai takalon teuntra dajeue, aneuk buah dajeue ngon iteubiet dajeue. Man, kiban ciri-ciri teungku, taneuk kalon aneuk buah dajeue, neupreh di bak beungoh pemilu teungku. Beungoh pemilu, nyang iteubiet aneuk dajeue teungku nyang bagi-bagi péng. Nyoe. Nyang tok-tok pintoe, nyang keuneuk buah jih nyan. Mulai bagi-bagi péng lam gampông. Bék hék-hék that turi teungku. Ijak rata rumoh ya tok-tok pintoe. Uri inong pun tanyong droeneuh. Barang kapoe inong kan? Nyoe malam pemilu teungku, teungoh beungoh pemilu kan? Nyoe malam nyoe, ulée karéng dua boh teungku. Bak! Uri inong. Pakon bék teungeut, geupreh aneuk buah dajeue that teuk trok. Preh likot pintoe na. Hana mé-mé. Sateuk geuteupeue nyan, lheueh seumayang suboh ka trok. Uri inong kok lé akai, geubuka pintoe lé. Nyan kan rahasia, nyan hana karu-karu. Uri inong ulée mantong geuculok u luwa. Itanyong lé teuntra dajeue, "Horot." Ya, aneuk patéh, ikée ka lheueh kupasang CCTV teungku meuka kunoe peugah. Bak uri inong kop tajam atra nyoe. Geukheun lé uri inong nyoe. Kon horot, droeneuh horot kali nyoe. Hana rot, hana rot, ka abéh tutôp. Ijok péng 100. Geukheun lé uri inong nyoe. Han lagot lé 100 masa Jokowi nyoe Prabowo 200. Jok 200. Nyang bék tuwoe kartu nama na bak péng na nyang coblos, coblos. Ka beureh beurangkat. Tutôp pintoe lé uri inong. Peue na geuwéh? Hana, geupreh lom. Na berikutnya trok lom. Ramé aneuk buah dajeue teungku hana patéh neueun teuk. Nyoe hana seunang neueun teuk bék lé neujeuet keu aneuk buah dajeue teungku. Bék lé, kubah di atra nyan. Nyan buet-buet dajeue nyan. Ya, trok laén lom. Buka lom lé ureueng inong. Ho rot, hana. Teutap hana ya ureueng inong kong nyoe. Tengok lé aneuk buah jih nyan ka. Kon soe na trok bunoe keunoe, keunoe soe na trok. Hana lom hai kah barô phon meutajam. Dah, ijok 200 ribu. Han lé 200, breuh kayèe ék, breuh. Peutoh, peutoh, peutoh. Na tawar-menawar teungku. Hayeue bak péng hareuem, hayeue teungku. Ijok péng 400, ka dua ôn ureueng inong nyan. Teuma teungku nyang toh ureueng inong nyan kamoe hana meuturi teungku. Lheueh coblos pemilu, lheueh coblos pemilu, paih lheueh seumayang leuhô neujak ju bak pasai lhèe limong, beureutôh lé ureueng inong nyan. Nyang keu peureuté nyan. Bèk hana teupat. Nyan teutap meujak peupunoh pasai lhèe limong keu péng nyan bèk hana teupat. Man nunggu kamoe kana sipéng droe, bèk lheueh pemilu neujak, singoh. Singoh jak ju bak lhèe limong. Nyoe bubak uroe pemilu tu. Pakon na tanyoe hana soe peureumeun lé teungku. Mubuet ju. Bagi ju péng, peuak baju atra-atra apui nuraka nyan, eumpeuen nyan culok ju bak ma teuh, bak keuluwarga, culok ju. Hana peue, pajoh ju. Ureueng tham tingkatan. Ya kan? Kita harap-harap kan, oh, ini kan nanti ada pengamanan kan. Pengamanan tetap na pengamanan, tapi proses jual beli suara, sogok menyogok, ini kok mulus-mulus saja di Aceh. Pakon? Kan hana kuteupeue, awak lôn kuteupeue mandum nyan. Tapi kali nyoe teungku kita tidak bisa tinggal diam. Ya, droeneuh sebagai masyarakat, marilah sama-sama tabantu agama Allah, bèk lé kejadian sogok menyogok nyoe bèk lé. Maka lôn hai kuteumike teungku. Meunyoe hana patéh teungku meulaén that ka pikeran geutanyoe. Droeneuh hai ureueng inong, droeneuh. Eunteuk malam nyoe pih jeuet. Neucok sie manok sikrek. Ini kalian buktikan. Neucok sie manok, neureuek. Neureuek sie manok nyan. Neupasoe lam pingan. Neupasoe lam pingan, beulagak. Óh lheueh nyan neupeugét konten video live. Ureueng inong tapi ingat bagah. Bak ureueng inong kan ramé pengunjung tu kan. Putra di ureueng inong geupeugah. Ipeugah lé gob si bui mangat. Maka ilôn keuneuk rasa. Ini di video kan, konten kalian buat. Keuneuk rasa si bui na mangat. Padahai si manok. Neucok sikrek neupajoh. Ternyata daging babi enak ya. Nyan kon singoh malam nyoe iseutôt icumé jipéh-péh droen. Kenapa? Geutanyoe ka peukheun menjatuhkan nama Islam. Tareuloh nama Aceh. Hana gét tanyoe, itu penghinaan kepada agama. Sabab si bui teungku, penghinaan. Tapi péng sogok menyogok hana upuk ngon ju. Jok keu ayah lom, ya ayah tuan nyang hana jok lom dudoe nèk sapo. Empat. Pakat meulintèe-meulintèe, ka jikeutim thèe mantong. Ka bagi-bagi péng teuh kah. Saban bangai. Ubah atra nyan, bèk lé teungku meutuah. Kaseb. Kon hana teupeue nyang mandum na beurita bak lôn. Maksudnya apa? Pakon jeuet meunoe ka? Maka jeuet tatanyong bak awak nyoe, neupajoh si bui droeneuh. Ikei hai, ku hareuem si bui. Si asèe ék, saban si hareuem cit. Si uleue hareuem cit. Si bui, si asèe, si uleue hareuem. Nyang péng aneuk yatim haleue kong nyan na. Péng fakir miskin haleue, péng inong janda, péng-péng gob ka ureueng nyan haleue. Maka jih keu ureueng tu'ong kupiah ngon keu teumon le nyang hana patéh. Ya. Teuta deungoe ba-ba, alhamdulillah, subhanallah, subhanallah, alhamdulillah, wallahu akbar, roh keudéh. Teuta eumpeuen saboh pingan ngon bui dua geugeumuk inan. Ka jeuet ubah, ka jeuet ubah. Ha, ikei ata nama kuteupeu teungku han kuiem, teuta han kuiem. Hana pun jak puru ureueng droeneuh. Oh, jak peusaleh-saleh droeneuh, karena meunyoe geutanyoe teungku, maaf, beuh, tanyoe teungku, geutanyoe, ha. Iji tapeusaleh droe teuh ngon beulukat, ngon tumpo, ka item, item. Meunyoe ngon peue laén item tu. Itu nak teusingoh. Salah bak tadong teungku meudong iseuep ma teuh lé gob. Nyoe hati-hati that. Nyoe adalah kekompakan droeneuh hai bangsa mulia. Ya, di mana pun kalian berada, neubangkét kali nyoe sigoe untuk neupeudong agama Allah. Ilôn hana pat laén neupeugah teungku. Teutap kali nyoe neubeudôh untuk neubantu agama. Meunyoe kon kali nyoe teungku neubeudôh, bahkan sama rata ureueng teungku kali nyoe geupajoh péng sogok. Neupreh trok bala Allah, neupreh, neupreh. Nyoe akan tateumé ék ayôn pri tang kali nyoe tengok. Meurut ta-eu adat dah. Tateumé hana pun ngieng-ngieng teulông teungku. Ayôn pri mudah jih. Hanjeuet tayue piôh meunyoe golom geupiôh lé Allah. Bisa jadi brat ju-ju kan? Kalian kan orang Pidie sudah pernah merasakan kan bagaimana dahsyatnya gempa Pidie Jaya kali. Jadi bèk lé neulakèe tanyoe. Mandum droeneuh hai para pemuda-pemuda Islam nyang neutem peugöt perayaan Maulid Nabi, kalian bangkit kali ini. Peugöt kelompok. Ha, lam gampông-gampông peugöt. Nyoe droeneuh yaitu jaga lam sagoe nyoe, sagoe nyoe. Meunyoe meuteumé awak bagi-bagi péng beungoh pemilu, mat bak aki péh bak aspal. Beujeuet keu seujarah di Aceh. Nyoe kali nyoe. Dan kon han geutanyong teungku meutuah. Itanyoe bak taduek keu peumimpin sagai cot kreh dinan bak taék taduek inan. Keumaksiatan meurajalela di Aceh luar biasa. Bèk neupike han geutanyong lé Allah. Pejabat pertama di Aceh, gubernur itu dipanggil, bupati. Ha, walaupun PJ geuh cit. Nyan dalam gampông, dalam gampông keuchik juga terlibat. Teungku Imum, tuha peuet, tuha lapan, tuha pakat, tuha adat, kaur pemerintahan, kaur agama, kepala dusun, mandum droeneuh singoh akan neutanggong jaweueb di hadapan Allah. Pakon hana yo neusagai lé goe keu Allah. Peraturan Allah hana lé teungku. Syariat agama Allah ka meunan-meunan di Aceh. Tanyoe mandum disibukkan dengan peureuté. Ngon peureuté seolah-olah yang haram bisa dihalalkan. Peue atra ka takeureuja, hai bansa? Sadarlah, sadarlah, wahai bansa lôn. Tanyoe ka ipeungeut nyoe. Ka tameulalée that tanyoe ateueh buet maksiet. Allah hana seunang, ureuëng syiek lôn hana seunang. Meunyoe dumnoe ka tapeulaku di Aceh, han teuingat neuh keupada arwah para syuhada, para pahlawan-pahlawan Aceh. Bagaimana nantinya ketika kita berhadapan dengan mereka? Peue atra taneuk jaweueb, ayah? Peue taneuk jaweueb nyoe? Geumoe dum arwah-arwah syuhada geukalon peugeuteueng aneuëk nanggroe uroe nyoe, ya Allah, ka jimeusaboh dengan program-program kafé, dengan peraturan-peraturan kafé. Pakon han lé, ya Allah, terlintas dalam pikiran mereka untuk tapeubeudôh syariat agama Islam di Aceh? Pakon mandum nyang na teuingat program gob dijalankan, sementara program Islam gohlom jalan di Aceh, gohlom, gohlom. Mai peugah keunan teungku watée meuteumé ureuëng-ureuëng nyang judi-judi, ureuëng meusum keunan icambuk. Cambuk peubuet beubeutôi. Meunyoe neucambuk, cambuk beubeutôi. Ya, ini harapan kita kepada pemerintah Aceh untuk ke depannya. Ukeue nyoe, kalian hai dewan-dewan yang terpilih, yang menduduki Senayan ataupun dalam parlemen, tolong kalian suarakan tentang syariat agama Allah. Kanun-kanun Aceh beujalan. 20 thon ka tadamé, kana pemerintahan droe teuh di Aceh. Tang kenapa agama tidak jalan? Nyan neutanyong siat. Peue nyang duek-duek nyoe, ini kan tanda tanya ya. Kita patut bertanya, apakah memang ka talôb keunan teungku ka igantoe pikiran atau meugantoe? Itu tolong dijawab. Han bla-bla lé teungku, seolah-olah lagée han jalan. Kanun-kanun Aceh hana jalan, syariat Islam lagée na droe ju meunan. Pakon meunoe teungku meutuah ka? Tanyoe keu agama han that galak teuh, tapi keu masalah nyang jitunyok keupada soe pruet nyan tameulomba-lomba. Meulomba-lomba ju, cok ju teungku. Nyang haleue neupeugét neubalek-balek huköm ju teungku. Kon hana neutanggong jaweueb singoh di hadapan Allah. Lôn yakin. Neukalon teungku. Uroe nyoe neupeubiyeu ju maksiet teungku. Bék neutham-tham, bék neupeugah teupeu teungku lah. Bék neuba neuiem mantong. Dalam kitab karangan Imam Ali Ad-Daqqaq pun neupeugah, "As-sakitu anil haq syaitan akhras." Nyan ingat. Apabila droeneuh na keupiah muphom agama, droeneuh ka beunaung dalam pemerintahan, ketika terjadi konser kemaksiatan sogok menyogok, péng riba lam gampông udeb teungku, rentenir udeb lam gampông. Kalian kan diam semua kan? Kalian yang punya kekuatan, "Man ra'a minkum mungkaran falyughayyirhu biyadih." Yadih, yadun, kekuatan tangan kalian. Tapi kalian diam. Han neutem bantu lé agama Allah, neuiem. Ya droeneuh keu atasan. Yang maha atas kalian tidak pernah ingat. Han ya neuh. Tapi neuingat, neuingat. Judul, pangkat, titel kalian diganti oleh Allah Subhanahu wa Taala. As-sakitu anil haq syaitan akhras, geugantoe dengan titel syaitan akhras, yaitu syaitan bisu yang tidak berani menyampaikan kebenaran agama Allah Subhanahu wa Taala. Hai ureuëng syiek lôn, bukankah masa kehidupan ini semuanya ada batas? Mandum dia na batas. Nyang ka taduek-duek keu peumimpin, baik tingkat pusat, baik daerah ataupun kabupaten, kecamatan. Ureuëng syiek lôn, taingat siat, nyoe bak lôn lakée tanggong jaweueb singoh. Maka ureuëng syiek lôn sabe lôn sampaikan, Pak Geuchik ngon Teungku Imum neuajak perangkat-perangkat desa. Kali nyoe jangan sampai terjadi money politik di desa kalian. Kemaksiatan lainnya, mesum. Ya, nyoe mesum jangan pandang bulu. Nyoe ka na lom di Aceh. Meunyoe teukeudi nyang mesum mantong ureuëng meulungkée bacut, nyan huköm biasa mantong, hana peue. Apa kan? Ijih ureuëng peungaroh bacut. Neu-eu neupeugah lé Nabi, na pernah keujadian teungku, meuteumé mesum tiga, inong bangsawan. Idrop, neudrop lé Saidina Umar ibn Al-Khattab, neuba di hadapan Rasulullah. Kheun lé ureuëng nyoe bak jalan idéh. Teungoh ba nyan bak jalan kheun lé para sahabat. Nyoe bék brat that tacok hukuman jeuet, karena dia ini keturunan bangsawan, ureuëng terkenal, ureuëng nan-nan, bék brat-brat that. Nyan bak jalan. Ketika sampai di hadapan Rasulullah, peue neupeugah? Peue neupeugah Nabi? Hai, Islam tidak pandang bulu. Hana mau tahu, nyoe keuh inoe punca-punca geukirém bala beungéh Allah. Karena kalian memandang bulée, nyoe bulée-bulée timang bacut, bék teuga that huköm. Islam tidak demikian. Sama rata ureuëng syiek lôn. Huköm Islam itu ibarat rel kereta api. Beusoe ren nyan agama. Maka watée beusoe ren timang teungku, supo rumoh keunong idéh. Rumoh pih na. Hanjeuet puét beusoe teungku. Itanyoe uroe nyoe beusoe ren meunoe. Na rumoh inan saboh, puét beusoe mantong bék keunong rumoh. Mubalek keureuta apui teungku. Hanjeuet. Ateueh nama meukaleueng ngon peue teungku, ngon rumoh pinah rumoh. Karena nyoe agama. Agama paleng timang. Tanyoe tundok kepada agama. Kon agama jak tundok kepada peraturan kita, tidak. Nyoe keuh nyoe ka salah kaprah peraturan-peraturan di Aceh. Ka tapeugét ban-ban selera makan kita, keinginan kita. Enteuk watée teungku ujong-ujong jih disudutkan oleh rakyat. Tapeugah ateueh rakyat hana ék kalon tanyoe. Maka keluarkanlah kebijakan-kebijakan yang menguntungkan agama. Rasulullah jameun pernah ditawarkan MoU, perdamaian pernah ditawarkan kepada Rasulullah. Sampai treun Qul ya ayyuhal kafirun, asbabun nuzulnya itu tolong kalian apa, cari. Kalian pelajari. Sigohlom treun ayat Qul ya ayyuhal kafirun, itu pernah ada tawaran kepada Rasulullah untuk peugét perdamaian. Jadi, tiep uroe Sabtu, uroe Jumat, kafé Yahudi seutôt Nabi Muhammad jak bak seumayang Jumat. Enteuk uroe Minggu teungku, beudôh umat Muhammad mandum, ilakée teuk untuk jak keudéh bak seumayang nyan u gereja umpamanya kan. Turun ayat, "Qul ya ayyuhal kafirun." Katakanlah kepada kafé-kafé nyan, neupeugah lé Allah keu ureuëng kafé, bahwa sesembahan mereka, "La a'budu ma ta'budun," ureuëng syiek lôn, "wala antum 'abiduna ma a'bud." Jelas dalam ayat. Tanyoe hanjeuet teungku jeuet keu sesembahan mereka. Dan awaknyan pun hanjeuet iseumah peue nyang taseumah lé awak gata. Pakon? Iman gohlom na. Kiban ineuk seumah Allah. Gata pun hanjeuet jak seumah atra awaknyan. Geutham lam ayat nyan. Pakon? Nabi punya pertimbangan. Nyoe tawaran reuloh agama. Nyoe meunoe kebijakan, hai para pemimpin. Setiap ingin mengeluarkan kebijakan, itu pemimpin seharusnya berpikir, kira-kira ngon kebijakan nyoe ék menyudutkan agama, ék merendahkan agama, ék tinggai agama. Karena agamalah landasan utama. Ha? "Walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatim minas sama wal ard." Apabila lam saboh nanggroe ureuëng beutôi-beutôi geumeuiman beubeutôi, takwa beubeutôi kepada Allah, lafatahna alaihim barakatim minas sama wal ard. Allah akan geucurahkan ubena nikmat nyang na di langét dan nikmat-nikmat nyang na lam tanoh. Neukalon uroe nyoe meusyeuhu lé idéh iteubiet méuh, idéh iteubiet minyeuk di Aceh. Nyoe padahai tanyoe kon sigoe-goe saho teungku, kirée-kirée han inoe. Lé seumayang na, idéh seumayang na. Tapi dubnoe geunikmat geubri lé Allah. Pakon lé ureuëng syiek lôn hana lé teumakot geutanyoe keupada Allah? Tanyoe lucu, keupeue yo teuh keu neuraka? Keu neuraka yo, keu Allah hana yo, mubalek teungku. Sebenarnya keu neuraka hana peureulée that yo, bahkan hana peureulée yo keu neuraka. Keu Allah. Selagi geutanyoe teumakot keupada Allah, nyang geutham han takeureuja. Nyang geutham lé Allah han takeureuja, mandum geutanyoe tawadhu, ha, istiqamah, taibadat, zikir, ingat Allah, tapi pajan keunong neuraka? Karena neraka tempat orang berdosa. Tapi na sit lom nyang peugah teungku, nyan sogok menyogok teungku han desya teungku, tapi tempat na neraka. Nyan bék neucontoh bahasa nyan. Bahasa bahaya nyan. Sogok menyogok tidak berdosa, tapi tempatnya di neraka. Karena kata Nabi, "Rasyi wal murtasyi finnar." Orang sogok dan terima sogok itu di neraka. Berarti tidak dosa. Keumumang ureuëng peugah haba. Meunyoe hana desya, pakon teumpat lam neuraka? Neuraka nyan teumpat ureuëng meudesya. Maka neuraka teumpat peugleh desya teungku. Geutot. Tinggai seumayang, meudesya, tot. Pajoh hareuem, meudesya, tot. Sogok menyogok, berarti dosa, tot. Nyang keunong kalimat. Nyang yo teungku watée takheun sogok menyogok hana desya, kreueh lidah, maté, murtad. Nauzubillah. Tajak peugah hana desya, horot hana desya. Maka ureuëng syiek lôn, semua itu butuh ilmu pengetahuan agama. Tanyoe udeb sementara di ateueh rhueng donya nyoe. Maka ubena na program-program Yahudi, teungku beu ék tabaca. Ha ék cit teungku, bersatulah dengan para alim ulama. Mumat, kata nyang abu, nyoe kiban ka abu nyoe. Nyan bék tadeungoe atra gob teungku. Ata droe teuh teutap jalankan, maka kita jalankan. Meunyoe kon, sabe-sabe dalam dipeubiyeu geutanyoe Teungku meutuah dengan program-program Yahudi. Kedepannya kita tidak tahu ada program apa lagi untuk Aceh. Ureuëng syik lôn, berhati-hatilah. Han ék tatanggong singoh di hadapan Allah Subhanahu wa Taala. Udeb hanya sementara. Maka nyang peureulée taingat eunteuk di alam barzakh bagaimana. Kiban Po tron lôn jaweueb di alam barzakh. Nyoe mandum neuseumiké Teungku. Kon droen, teumasok lôn. Lôn juga singoh hana lôn teupeue jaweueb di hadapan Allah. Maka nyang lôn teupeue nyang untuk keselamatan iman aneuëk-aneuëk Aceh uroe nyoe perlu kita suarakan. Karena kepedulian kitalah hari ini, nantinya agama dan nanggroe bangsa mulia nyoe akan tapeujaroe bak aneuëk-aneuëk geutanyoe. Nyoe aneuëk miet cucut nyoe Teungku. Uroe nyoe tempatkan mereka di dayah. Untuk apa? Menimba akan ilmu pengetahuan agama. Pondasi mereka Teungku, ka mubalot dengan iman dan tauhid kepada Allah Subhanahu wa Taala. Uroe nyoe jeuet. Uroe nyoe neupeuleueh-peuleueh seutang ju, neupeuleueh-peuleueh jaroe ju. Teungku, siat teuk tanyoe tuha-tuha nyoe ka tawoe bak Allah. Neuingat siat perjuangan wali Teungku Muhammad Hasan di Tiro, Allahummaghfir lahu. Beliau ureuëng kaya Teungku. Wali ureuëng kaya, kôb jai péng geuh. Tinggai di luwa nanggroe Teungku, bahkan di kedutaan Amerika, beliau punya jabatan, gaji rayeuk Teungku. Pakon di masa tuha Teungku mantong geuneuk pike bagaimana naseb indatu, aneuëk cucoe indatu inoe lam nanggroe. Keupeue nyoe mandum? Peue na keudroe geuh? Tidak. Tanyoe siat teuk ka tawoe bak Allah. Aneuëk-aneuëk nyoe singoh nyang pangke Teungku, nyang angke nanggroe mulia nyoe. Meunyoe uroe nyoe han tatem keureuja geutanyoe, bagaimana naseb aneuëk-aneuëk nyoe singoh? Neusipike siat mi, 5, 10, 15 thon nyang akan datang, apakah Aceh masih berstatus Serambi Mekah ataupun tidak? Nauzubillah. Dipeugah lé gob pane Teungku Serambi Mekah. Serambi Mekah kon hadiah gob Teungku. Dan bukan kalimat yang kita ciptakan sendiri, tidak. Pane Serambi Mekah nyoe? Beuneuteupeu droeneuh. Di Semenanjung Melayu Teungku. Melayu. Di Arab Saudi Teungku. Saudi Arabia. Diakui Aceh Serambi Mekah karena apa? Jameun Teungku, jameun. Jameun that-that. Hana teumpat laén meurunoe manasik haji, teutap jak keunoe u Aceh. Awak Melayu Teungku mandum. Maka diakui se-Asia Tenggara, Indonesia, Aceh Teungku. Aceh yang mempunyai populer nama Teungku. Bahkan akar keislaman Asia Tenggara itu peradaban Islam di Aceh. Hayeue Aceh. Maka ini tugas kita untuk menjaga. Mandum geutanyoe bertanggung jawab. Bék neupeuleueh Teungku. Droeneuh na sinyak, lôn na sinyak. Kiban mudeb aneuëk-aneuëk geutanyoe Teungku. Bék sampai Teungku, dayah-dayah nyang kana di Aceh, masjid-masjid nyang kana di Aceh, singoh orang lain yang mengambil peran. Nyoe nyang kita takutkan. Icok peran, ipeutamong ju program Teungku. Mesti tatulak. Misalnya saya pimpinan dayah kan, lôn pimpinan dayah. Ipeutamong program lé pemerintah umpama agak sedikit mubahu lah. Nyoe ka keuneuk kon, taneuk tulak hanjeuet Teungku. Pulom kan kita pernah membuat bangunan, itu dana yang disupport oleh pemerintah. Enteuk itarek dana nyang ibantu nyan dari pane? Dari pusat. Pusat dari pane? Ban tanjok-tanjok ukeue-ukeue jih. Yeh, ata kaphé jok kok. Nyan pakon. Ilôn ka toh lôn teumike dari jinoe Teungku. Maka jih, lôn pernah cit ureuëng nyan balée lôn, bak telepon-phon lôn peudong balée, ipeugah, iyue peugét legalitas, supaya legal. Lôn tanyong, emang kalau status sekarang ilegal? Nyang peusijuek Abu Tu lôn peugah, idin lôn teumeubeuet Abu Tu. Kenapa kalian berani peugah ilegal? Ha, ilôn hai kuteumike, kalau harus melegalkan baru diakui, lôn hana peureulée. Sampai malam nyoe Teungku. Lôn status dayah pribadi. Hana legal nyoe, hana ilegal nyoe, hana urusan ngon lôn. Lôn teken kontrak buka dayah ngon Allah, ngon Rasulullah, idin dari ulama Aceh lôn teumeubeuet. Nyan sagai tujuan. Ya teuh, asai ka meukumat-kumat Teungku, ujong-ujong jih singoh ka kon lé ngon seulaweuet, enteuk watée peringatan-peringatan hari besar Islam, ka kon lé ngon seulaweuet. Ka ngon peue laén Teungku. Igantoe bacut. Bacut. Taneuk bantah that. Dubna ka tateurimong bantuan. Nyan semua akan dikaitkan satu hari nanti. Percaya atau tidak, terserah kalian. Ureuëng syik nyang meutuwah, ayah yang berbahagia. Dalam perjalanan kehidupan kita manusia, semuanya nanti akan kita pertanggungjawabkan. Bék ilée leupah keudeh. Bék ilée u nanggroe akhirat. Bék ilée. Peucit alam barzakh na teumike. Hana ureuëng nyang hana teumakot keu alam barzakh. Hana. Ureuëng syik lôn, lôn tanyong bak droeneuh, na pernah teuingat droeneuh kiban maté? Watée lôn tanyong neujaweueb meusti ngak hi ureuëng udeb lah. Na tom teuingat neuh keu maté? Neutuoh kiban maté umi? Han tuoh. Dak lôn han tuoh sabab gohlom pernah maté, ka meunan. Ulama itu ada yang menggambarkan, ini kepada kita semuanya, seluruh manusia yang kalon video nyoe. Memang kita teungoh tabayangkan, watée tajak bak ureuëng meuninggai kan, kiban geupeunyum rasa bak gobnyan kiban. Tanyoe tangieng gobnyan ka maté. Kiban nyum maté, rasanya itu bagaimana? Maka ada seorang ulama itu menggambarkan. Geutanyoe kan pernah tameulumpoe, pernah. Nyoe nyang kayém-kayém pajoh-pajoh péng hareuem ka jeuet ingat. Nyoe, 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 nyoe. Beuyo bacut Teungku meutuah. Han glak kreueh lidah tu keuneuk maté, karena hareuem lom taut. Han teuoh peugah haba meukeulida-keulida Teungku kreueh-kreueh cekang-cekang meunoe. Dang-dang maté meunoe. Watée ka maté nyang keumeudeh gambarannya. Tanyoe pernah tameulumpoe, pernah tameulumpoe. Rhot di cong kayée Teungku, nauzubillah. Watée rhot karena ketakutan kan kita pejamkan mata kan, tapit mata. Ban tableuet, ateueh kasô goe. Alèh nyan ilét lé pencuri, ilét lé burông. Pernah kita rasa ya? Nyang pernah meusingkli agi ya. Tedai, tak ok-ok. Tak, hai, hai, tu, tu, tu. Nyan lagée gambaran nyang teungoh neulumpoe nyan, Teungku. Saboh watée neulumpoe peue droeneuh? Droeneuh meuninggai, tanyoe meuninggai. Talumpoe nyoe, talumpoe. Ta-eu jasad geutanyoe ka geupeuéh inan. Ureuëng ka abéh geujak geuklik-klik, aneuëk-aneuëk tanyoe, lakoe tanyoe, nyoe lakoe berarti peurumoh, ka geuklik-klik inan. Dia tanonton, lumpoe sabab kan lumpoe kan. Nonton nyoe. Pokoknya makin trép, makin trép Teungku. Tapi hana teuingat untuk taneuk pét mata lagée baroesa, hana teuingat tanyoe. Trok Teungku Imum lam lumpoe nyan. Geukheun lé Teungku Imum, "Nyoe taseumanoe ju beutajam. Ureuëng meunyoe ka maté ka geulakée kubu, mé ju bak teumpat peumandian, taseumanoe ju keudeh." Beuet teuh ramé-ramé. Tanyoe nyang lumpoe peue? Ka seumanoe lôn goe. Lumpoe. Beuet teuh seumanoe. Teungoh geuseumanoe trok seuruan teuk dari langét. Ho ka gata aneuëk Adam, nyang barokon cangklak that tagrob, ho nyang seunang tapajoh peue nyang hawa, ha? Nyoe uroe nyoe ka trok masa gata dimandikan oleh orang lain. Nyan tadeungoe keudroe Teungku. Adeueb seuruan nyan, adeueb teumakot. Ka teumakot nyang peurtama. Takalon droe teungoh seumanoe Teungku. Watée geupeugrak-peugrak, ih, kok sakét. Ideh peugrak kok sakét. Tapi dia hana teuingat keu maté Teungku. Hana teuingat lom keu maté. Lheueh geuseumanoe Teungku, mé bak teumpat peugafan. Balot ngon ija gafan. Trok seuruan. Ho ka gata hai aneuëk Adam, barokon han sép ngon péng-péng 2000, han sép ngon 50.000, tabloe pakaian nyang serba meuhai, walau deungon péng-péng hareuem ka peusapat kabloe bajée, uroe nyoe ka trok masa bajée gata icop lé gob, ipeusok lé gob. Teuka lom teumakot keudua seuruan. Lheueh geubalot ngon ija gafan. Dia mantong tanonton droe nyoe, tanonton. Ka lheueh geubalot mandum tuwah, tuwah-tuwah icom-com lé keuluwarga, balot mandum mé bak teumpat seumayang. Teungoh seumayang Teungku, trok seuruan dari langét. Ho gata hai aneuëk Adam, barokon tacén keunoe tacén keudeh, tagrob keunoe tagrob keudeh, tuwoe teuh keupada peurintah Allah untuk menjalankan ibadah salat. Nyoe kheueh makna hasibu qabla an tuhasabu. Itonglah diri gata yoh gohlom trok masa peurhitungan. Sumbayang lé gata yoh gohlom trok gata isumbayang lé gob. Nyoe ka trok masa. Teumakot lom tanyoe. Ka lheueh sumbayang. Nyan teungoh tanonton jasad. Geukheun lé Teungku Imum. Cok mé keudeh bak kubu. Trok bak kubu Teungku peutreun. Peutreun keudeh bak kubu. Ureuëng syiek lôn nyang meutuwah nyang berbahagia. Mulai teuh bak watée nyan rhon tanoh. Rhon tanoh. Nyan masalah azan bak kubu Teungku. Azan bak kubu nyan hana sunnah. Sunnahnya itu tidak ada. Namun meunyoe ka ipeubuet bék neutham, bék neukheun Teungku. Hana sunnah. Teuma gob geucok rot kiasan, rot kias. Kiasnya bagaimana? Karena ulama pih geucok karena dasar lahé manusia trok u alam donya azan, watée tamong lom keudeh bak Teungku alam barzakh azan cit. Tapi meunyoe sunnah jih hana. Meunyoe hana tapeubuet hana peue. Itanyong lé gob, man Teungku meunyoe meuninggai droeneuh, meunyoe meuninggai lôn hana payah azan. Meunyoe meuninggai lôn hana payah azan. Bak uroe nyoe meunyoe na ureuëng azan bék cit neucela, bék neukheun sapeue Teungku. Ureuëng nyoe geudong keudeh rot, rot geucok kiasan. Ka peutamong manyét lam kubu. Tôb. Lheueh geutôb, keunan trok Teungku nyang geusiram ie nyang Teungku meutuwah. Allah geupeurintahkan keupada malaikat, "Cok ruh jih culok batot." Mangat iteupeue droe kon lé di alam donya. Watée meuculok ruh nyan Teungku meutuwah, treuk tanyoe. Baru teurasa, "Ya Allah, Lôn kon bajée nyoe bunoe kusok, nyang barô teuthée. Lôn kon bajée nyoe kok ka putéh meunoe. Keujeuet meuikat-ikat meunoe. Ureueng inong teutap teuingat keupada lakoe. Sabab geuéh bunoe mantong ngon lakoe droe geuh. Lakoe bunoe geuéh mantong ngon inong droe. Nyoe neubayang, ayah. Neubayang. Kon droeneuh mantong lôn teuingat lôn. Watée trok bak masa nyoe Teungku meutuah. Nyan watée teuingat teuh. Ureueng inong, "Ayah, ho suami lôn, suami lôn, bék neukeubah lôn sidroe." Hana soe meusu lé Teungku. Ureueng inong hôi lakoe, lakoe hôi peurumoh, aneuk hôi keudua orang tuanya. "Ayah, ayah, mak, mak, seupôt that, mak, neubantu neucok lôn, mak." Hana soe seuôt lé Teungku meutuah. Sambilan takalon di dinding-dinding geutanyoe nyoe tanoh, mubée tanoh Teungku meutuah. Iboh krot di sampéng nyang ka tathée Teungku. Barô teuingat geutanyoe teumpat lakée tulông keupada Allah. Nyoe keuh nyoe masa Teungku meutuah. Maka teriaklah geutanyoe dengan teriakan yang begitu keras. Geutanyoe tahôi Allah, "Ya Allah, ya Allah, neubantu lôn, ya Allah, hana teumpat laén lôn lakée tulông. Ya Allah, neubri keuseumpatan lôn sigoe teuk, ya Allah, neupeuudeb." Han lé Teungku meutuah, nyang keu nyan maté ban biet. Tapi keu bunoe mantong tajalankan lumpoe, ureueng syik lôn. Atra nyoe han meugeusé. Kenapa? "Fa iza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'ah wa la yastaqdimun." Apabila trok ajal seseorang, han lé geupeutajam lé Allah, han lé geupeuteulat. Nyan tang nyan hinan geurungkhom. Coba bayangkan. Maka jih bék geurangsang that Teungku. Uroe nyoe Teungku, atra-atra gob, atra geutanyoe. Nyoe gob kon mandum, nyang nyoe cit tanyoe. Nyoe watée trok bak masa nyan. Apalagi kita kan sering membuat permusuhan, pertikaian, na barang-barang barô Teungku, beungéh ngon sesama droe di gampông, ka jeuet piôh. Neumeujroh-jroh sabe keu droeneuh, karena watée maté Teungku, keuluwarga droe hana nyang jeuet bée bak dosmir meusaboh, hana. Mandum jak bak Teungku, mandum peugah bak Teungku. Nyan geuculok, geupeugleh keusucian, meu'ah. Untuk geupeusuci tanyoe meu'ah that-that. Geuculok aneuk jaroe lam punggong geupeugleh, geupeusuci ma ngon yah geutanyoe. Nyoe geutanyoe, mana puléh neujak peugét peurpeucahan lam masyarakat. Tameujroh-jroh, uroe nyoe maté tanyoe bantu gob. Maté gob tajak tanyoe tabantu, nyoe meunoe ajaran Islam. Nyoe uroe nyoe Teungku. Meuseu di gampông piléh Teungku Imum barô. Teungku Imum awai hana jak lé meunasah nyan. Nyoe na ka nyang ka Israel ka tamong u Aceh. Piléh imum syik barô, imum syik barô bak masjid kan. Nyan imum syik awai kana hana lé duek inan, han geujak lé meuseujid nyan, geujak meuseujid laén. Ék jeuet keu ureueng nyan. Piléh keuchik barô, watée na keuchik barô, keuchik awai ka beungéh ngon keuchik barô. Soe po Israel ka keunoe nyoe. Nyang hai kuteumike lé pane akai. Maka jih tanyoe-tanyoe nyang punya akal, utak mantong utak Islam Teungku, mari sama-sama kita bersihkan pertikaian nyoe. Bék na lé permusuhan. Tatem goe meungeunang yaitu kiprah perjalanan dakwah Nabi, perjuangan Nabi itu bagaimana. Pakon cit tanyoe mengaku kepada umat Nabi tapi akai lagée Abu Lahab. Neuingat ya, neuingat mandum teuh sama, mandum sama. Ya, tidak mengecuali. Nyoe bacut teuk himbauan kepada panitia-panitia masjid di mana pun kalian berada. Ya, ka lheueh lôn pantau, bék na lé keributan watée sembayang nyoe. Itu kan ada pernyataan bahwanya, bah awak aneuk miet ijak u masjid dak karu-karu bacut Teungku, yang penting mereka tahu tempat mereka itu masjid. Beutôi, nyan hana salah. Tapi droeneuh panitia masjid, Teungku, neupakai utak sit, neupakai utak. Karu aneuk miet gadôh konsen, gadôh khusyuk ureueng seumayang. Mangkiban tapeugét meunyoe seumayang Jumat, Teungku, karu that aneuk miet, soe keuneuk jaga? Awak droeneuh panitia na roh péng, na roh pajoh péng gaji seumeujid. Seumeujid digaji droeneuh. Peurumoh-peurumoh droeneuh nyang hana men, nyang hana halangan. Neuyue jak neuyue mat kayée sikrek neuyue jaga aneuk miet kan jeuet. Nyoe rata seumeujid teuseumayang Jumat tu teutap na aneuk miet karu i likot. Hana soe leurai tanyoe, hana soe seuleusaikan peukara nyoe. Tiep seumeujid Teungku teutap kacau. Nyoe atra nyoe ditugaskan kepada kalian para panitia, bék enteuk hai neu'ut-ut péng gaji mantong pih kan hana buet, nyang beuna buet lah. Peugah bak peurumoh-peurumoh droeneuh. Ngon péng nyan kan pernah neubloe breueh tika aneuk peurumoh kan? Yue jak peurumoh saya yue jaga watée seumayang Jumat. Karena ureueng inong hana wajéb Jumat. Tanyoe meunyoe tajaga reuloh. Hanjeuet seumayang Jumat, seumayang sidroe Teungku hanjeuet. Jih tetap berjamaah dan dicukupkan dengan ahli Jumat. Itu peraturan Islam. Maka ini dibebankan kepada panitia-panitia yang jeuet keu panitia masjid. Bék meunan-meunan mantong, payah taseumike. Nyoe bagaimana untuk menjaga khusyuk ureueng ibadat dalam masjid. Maka peugét penjagaan aneuk-aneuk miet nyoe likot. Nyang meunan harapan geutanyoe, ureueng syiek nyang meutuah nyang berbahagia. Neuingat mi, lagée nyan maté geutanyoe mi, nyang taharapkan ialah beujeuet taseuôt pertanyaan Mungkar Nangkir. Itu yang pertama. Ureueng yo Teungku. Hana ureueng nyang hana yo keu barzakh. Dan lam kubu kiban cara beumeusyahaya. Dalam kitab Sirus meuteumé nunggu i dalam. Jilid 3, rot 12 wie i dalam. Nyang inan geupeugah, meunyoe ureuëng peureulée keu mudeb lampu beumeusyahaya lam kubu nunggu, óh lheueh nyan beujeuet tajaweueb Mungkar Nangkir, bék tuwoe-tuwoe teungku, Nabi neusampaikan keupada para sahabat dan keupada geutanyoe, masa teungoh taudeb teungku beukayém tabaca Al-Qur'anul Karim. Al-Qur'an lah eunteuk nyang peupeungeuh kubu geutanyoe. Bahkan Nabi neupeugah teungku, carilah di dalam Al-Qur'an surat yang terdiri dari 30 ayat. Saboh surat terdiri dari 30 ayat. Dalam kitab tafsir neupeugah lé ulama mufassirin bahwa yang dimaksud oleh Rasulullah itu tertuju kepada surat Al-Muluk. Baca surat Al-Muluk teungku. Surat Al-Muluk tabaca, nyan teungoh tapeugah nyan, keubeutulan na sidroe ureuëng tuha geuikot majeulis taklim, geudeungoe. Iya tanyoe, hana ureuëng hana iya di malam pertama, "Ummi, bék reutak geutanyoe, bék reutak geutanyoe." Aneuëk Nabi Fatimah, Fatimah binti Rasul, nyang neupeunikah deungon Saidina Ali karamallahu wajhah. Dikala sakét droeneuh nyan teungoh sukreut teungku, Fatimah neuwasiet bak Saidina Ali, "Wahai suami lôn, meunyoe lôn meuninggai, keutika jasad lôn ka neupeutamong lam kubu, droeneuh bék ilée neuwoe. Ka lheueh meutôb tanoh mandum droeneuh bék neuwoe." Neutanyong lé Saidina Ali, "Pakon nyak?" "Neubeuet, neubaca padum-padum krek ayat suci Al-Qur'an bak ulée kubu lôn." Aneuëk Nabi. Apalagi geutanyoe teungku meutuah. Nyoe kheueh maka teungku uroe nyoe maka ureuëng meuninggai na beuet bak kubu. Pakon? Untuk nyak teunang geutanyoe, han teumakot teungku, han histeris geutanyoe watée menghadapi proses-proses barzakh. Beuet bak kubu. Teuma beuet bak kubu pih uroe nyoe teungku ka mulai request kan? Itanyong lé ureuëng po rumoh. "Teungku, peue ie tabloe malam nyoe, ie kupi peue ie teh?" "Espresso mantong." Nyang aneuk batée takirém keunan. Hanjeuet lagée nyan teungku. Hai sigoe-goe jeuet kan, sigoe-goe hawa. Sabab teungku kan, brat tabeuet bak kubu teungku, brat. Hana patéh neutes. Teuh hana buet neumé Quran, bèk neumé Quran jak droe mantong lam kubu nyoe kiban. Meunyoe tabeuet seumijiet, si ka mangat ju kan, ban taduek. Si hana payah taeu-eu uneun droeneuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Hana payah taeu-eu uneun ko. Bak jrat tabeuet. Gohlom a'udzubillah ka keudeh jih lé. Trok nyoe. Cit nyoe. Nyan cit macam-macam tu nyan. Tinggai tabeuet teungku. Nyang pusu lom. Payah tapeubutoh Quran lé. Nak cit yo, makanya beuet kubu brat, tapi bèk request lah. Kita lihat, oh, ini keluarganya orang kurang mampu, kita bantu. Tanyoe na geubri ileumèe lé Allah, tabantu rot segi nyan teungku. Peue-peue nyang na mampu neubloe. Oh, na mampu droeneuh neubloe espresso, neubloe, hana neuié teh. Meunyoe hana ie putéh pih jeuet. Kenapa? Karena kan di jalan yang lain, di sisi lain, kita kan digaji, ibayeue teungku nyan. Ha? Dan nyan tergantung geutanyoe. Meunyoe emang tanyoe sanggup dumnoe, ka keu dumnoe. Oh, meunyoe geulakée kureueng, han sanggup, han tatem, ka hana bupu. Berarti hana tem bak kebaikan geutanyoe, taneuk ba diri geutanyoe bak jalan kebaikan. Oh, teungku, murah that. Bèk na murah ngon meuhai dalam perkara agama, teungku. Bèk. Demikian masalah tulak kafarah kan sabe lôn peugah. Sekarang sedang dipersoalkan di Aceh ngon gara-gara dakwah lôn, ka meusyuhu. Na cit tupée-tupée saboh dua nyan teungku cit hana seunang, that tapeugah deungon nyang mita dalil nyang uroe malam minta diuntui peujatoh deungon. Kupeugah ilôn, tulak kafarah nyan kon hanjeuet lôn peugah. Tapi bèk neumeubisnis, muphom bahasa. Bèk keupiah ateueh ulèe utak keudeh bak teuôt, bèk. Utak mantong bak ulèe neuseuôn keupiah beumuto beucut maksud lôn. Tulak kafarah tulak aju, tapi jangan kalian jadikan ini sebagai ajang bisnis. Hora teungku deuh bisnis. Hai ureueng gasien, ureueng gasien watèe gatanyong bak geutanyoe, tajeuet peugah 30 boh sak breueh teungku. Makon bisnis nyan. 30 boh sak teungku le, kali 210 saboh sak, kali dah. Na ureueng gasien di daerah lôn teungku, gohlom 7 uroe yah geuh ka lheueh geujak peugala tanoh teungku. Buet tapeubuet nyan. Na geuyue lam agama nyan. Lakèe ubé bék ék neukeureuja, meunyoe ék neukeureuja, neuyue kirém bak lôn limong boh sak jeuet lôn keureuja teungku. Nyoe teungku, nyoe ka dige ku. Sabab ipeugah salah talôn peugah. Ilôn kupeugah kon salah, tapi bèk tadeugon ulèe ureueng gasien. Ka neukalon sistem pemerintahan uroe nyoe igilo ulée ureuëng gasien. Tanyoe rot jalur agama pun tagilo cit. Hôi jak rakyat. Bak soe neumengadu rakyat. Nyoe bék na geutanyoe ureuëng syiek lôn bék. Oh nyoe jeuet kubantu lôn na geubri iéleumé lé Allah kubantu. Bantu ureuëng-ureuëng gasien. Oh, keunong sigoe-goe Teungku nyang meuninggai soe, na toko breueh geuh nyan 54. Neulakée meusaboh tronton pajoh keudroe na hana meudalée. Jika na tasesuaikan, ta-eu ureuëng cit bak lampôh keuh, ureuëng gasien Teungku, apa salahnya kita bantu mereka? Karena ngon doa-doa geuh nyan ditanyoe meurumpok iéleumé bak Allah, kan meunan jalur Islam. Maka jih tingkah-tingkah kita itu maunya bisa menarik ureuëng-ureuëng di luar Islam untuk masuk Islam. Nyan tugas. Neukalon bagaimana Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam sering lôn peugah di pasar Madinah, di pasar Madinah na sidroe ureuëng tuha, cukup tuha. Buet geumagun-magun, geumeukat, geumé barang. Pun na geujak meukat droe keunan, kon. Asai lewat ureuëng geuhôi, ayak keunoe. Nek lôn hana lôn mubloe, kon mubloe, keunoe kajak lé kupeugah. Na ka deungoe-deungoe nan Muhammad inoe? Na nek, kupeugah bak kah, bu, kupeugah bak kah. Hati-hati Muhammad nyan, hati-hati that nyan, nyan racun nyan, bahaya that nyan, itarék keu pengaruh. Hati-hati bék toe-toe ngon Muhammad nyan beuh. Inek budok nyoe kon geumeukat, gob geujak peubrôk. Ubena ureuëng mandum geuhôi, kon geumeukat. Teurakhir nunggu. Troh sidroe aneuk muda keunan ka seupôt, ka seupôt. Ka keuneuk woe, ureuëng ka abéh gulong lapak, ka abéh jak woe mandum. Geuhôi lé nek nyan aneuk muda keunoe, "Yak, yak, beugét-gét that ngon Muhammad nyan beuh. Kupeugah bak gata beuh. Muhammad nyan bahaya that nyoe. Nyan imé fitnah jih. Ipeugah salah gob seumbah-seumbah nyoe salah. Nyang beutôi Tuhan nyang ipeugah lé Muhammad nyan. Nyoe peugah bak gata, gata nyan ureuëng lagak. Bék teupèh-teupèh teungoh Muhammad. Tajak beujiôh-jiôh. Asai ka tadeungoe nan Muhammad, jak beujiôh." Lewat jiôh aneuk muda bunoe. Na siat Teungku, mami nyoe geupeusaneut-peusaneut barang geunak puwoe, geunak puwoe barang nyoe kan. Geubalek lom aneuk muda bunoe, "Mami, hana neuwoe droen, reuncana lôn neuk woe aneuk muda. Teuma nyoe barang soe puwoe?" "Biasa lôn lakée bantu bak gob. Nyoe awak nyoe ka abéh iwoe mandum, lôn hana ngon lôn woe." Kheun lé aneuk muda bunoe, "Jeuet lôn bantu, Mami?" "Boh jeuet cit. Memang bak hi gata ureuëng gét neuk. Maka lôn peuingat tiga teuk bék toe-toe ngon Muhammad neuk beuh." "Gét," kheun aneuk muda bunoe. Geucok teuk lé aneuk muda nyan barang mami bunoe, geupeuduek teukuk. Ka? Geumat jaroe mami nyan, ba teuk. Geutanyong lé aneuk muda nyoe, "Mami, rumoh droeneuh pat?" "Berarti abéh lampôh nyoe," ini bahasa kita ya, "meurumpok saboh bukét nyang cukup manyang. Ék teuk ateueh bukét nyan, trok ateueh bukét, treun lom sigoe teuk keudeh, barô meurumpok ngon rumoh lôn." Ka. Jak ateueh aneuk muda bunoe, mat teuk. Dalam perjalanan, mami nyoe pép-pép sabé. "Ya, peugah-peugah hati-hati that kah, gét that ureuëng nyoe ka tem bantu-bantu ureuëng. Maka kupeugah bak droe, hati-hati that Muhammad nyan, nyan ipeungaruh kah singoh." Sampai trok watée cot keudeh ata tasot sabé. Trok watée cot, geutanyong lé aneuk muda bunoe, "Mami, pat rumoh droen?" "Weh, pat iyup jih." "Aneuk muda, ka jeuet ék noe mantong. Teuma eunteuk kiban cara neutreun?" "Biasa jih meunyoe hana lé ngon lôn, lôn gulé barang dari ateueh nyoe, lôn gulé u yup, eunteuk lôn eungeue bacut-bacut keudeh u yup." Di aneuk muda bunoe han sampai até, maka ditawarkan kembali, kheun aneuk muda nyoe, "Mami, bah lôn intat mantong keudeh, bahaya droeneuh ureuëng tuha, toh barang keunoe." Peuduek ateueh kok lom, "Ya mami keunoe, peutreun duek u yup keudeh." Sampai trok ukeue rumoh mami tuha nyan. Watée trok keunan Teungku, kon terima kasih, kon terima kasih. Hai aneuk muda, gét akai droe keuh, beugét-gét that ngon Muhammad, ata sot lom. "Gét, gét, gét. Nyoe meunan mami lôn lakée idin mami, gét nyak gét. Lakée idin." Teuingat mami nyoe, mulia that aneuk muda nyan. Mudah-mudahan singoh watée lôn meukat keudeh u Madinah meurumpok lom ngon aneuk muda nyan. "Eh, namanya siapa? Lôn tuwoe kutanyong." Kheun lé mami nyoe, "Ai, aneuk muda, dek, keunoe ya, keunoe lé." Geuda lom. Tanyong lé mami nyoe, "Sebenarnya siapa namamu, Nak? Soe nan gata? Kadang-kadang singoh watée lôn meukat kan, peue-peue na leubeh kadang lôn neuk bi keu droeneuh. Lôn tanyong droeneuh, nan nyang itu soe lé ureuëng soe?" Kheun aneuk muda nyoe, "Lôn nek Muhammad bin Abdullah, Muhammad Rasul Allah, lôn keuh utusan Allah di akhir zaman, penutup daripada sekalian nabi." I mami nyoe teudong nafah. Itée goe pakon teupeue teungku teudong nafah? Hai, watée teudong meunan hana teubiet nafah, hai. Dong. Ka keuh ban teudeung nyan neukheun lé aneuk muda nyoe, lé Nabi geutanyoe. Mami, ya, engkaukah Muhammad nyang lôn hina dari bunoe? Nyo, Mami. Han beungéh gata? Lôn geu-utus bukan untuk beungéh, bukan untuk melaknat, melainkan rahmatan lil alamin. Geuklik mami nyan. Hai meutuwah, hai mulia that gata. Wajar, patut gata itu menjadi pesuruh Allah. Beutôi gata meutuwah, beutôi. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu annaka Muhammadar Rasulullah. Neuk Muhammad, tatueng iman lôn, tameungadu bak Allah. Tapeugah bak Allah, tatueng Islam lôn. Lôn beumeuiman, lôn meuiman keu Allah dan keu gata. Tabimbing lôn dalam Islam. Ureuëng syik lôn, inilah akhlak Rasulullah. Innama bu'istu li utammima makarimal akhlak. Nyoe cerminan kepada kita-kita hari ini yang mengaku sebagai penyambung risalah daripada Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Geubri iéleumé lé Allah, ka meulai taseuôn kupiah, ka meulai tapakai rida, sampaikan kebenaran, ajak umat manusia kepada jalan yang benar. Bék lé jeuet geutanyoe sebagai tim provokasi pemecah belah umat. Nyoe ingat, karena geutanyoe rayeuk that tantangan. Ngon tingkah geutanyoe bék sampai ureuëng nyang na di dalam Islam iplueng u luwa kafé. Nabi, kemuliaan beliau, kafé itamong Islam. Maka geutanyoe uroe nyoe teungku na ureuëng Islam sendiri nyang han ék geuteumiké lé tingkah geutanyoe. Ngon cara teumiké tanyoe, seolah-olah meunoe ajaran Islam. Padahal ini semua sudah kita putar balikkan. Ka tasetel sesuai pikiran dan selera kita. Apa tidak ingat? Nantinya apa yang mau kita jawab? Barzakh. Kembali ureuëng syik lôn. Maka kembali neupeugah lé Nabi geutanyoe, paleng rayeuk fitnah teungku, masa udeb dajeue. Kedua, meurumpok keu alam barzakh. Itulah fitnah barzakh neupeugah lé Nabi. Ureuëng syik lôn. Saboh uroe Siti Aisyah radhiyallahu anha teungoh neuduek-duek i rumoh nyang meunoe. Neucop rumoh Nabi teungku hana lampu lagée nyoe, hana panyöt, obor ya, obor. Panyöt. Habéh minyeuk karena Nabi hana stok, hana stok untuk kubah keu minggu keuh hana. Bebena pakai. Aisyah teungoh neuduek mi leubeh kureueng ya. Teungoh neucop bajée Nabi nyang beukah. Nyang meunoe neucop. Teungoh neucop-cop teungku, tiba-tiba leuen panyöt. Watée leuen panyöt nyan, rhot jarôm mi. Rhot jarôm keudeh. Han deuh neukalon. Tiba-tiba Nabi neuwoe, neudong bak pintoe rumoh. Cahaya nyang teupancar bak wajah Nabi teungku, deuh sampai jarôm nyang halôh, deuh. Neucok lé Aisyah. Neukalon wajah Nabi agak sedikit leumoh. Aisyah teungoh neuduek, neubeudôh, "Ya Rasul, leumoh that wajah droeneuh. Hék, neujak peugah agama Allah. Ya Rasulullah, neuduek, ya Rasulullah, neuduek." Nyan neuduek Aisyah. Lheueh neuduek Nabi, siat neukheun lé Aisyah, "Ya Rasulullah," neupeurubah ulée keunoe. Neugusok-gusok lé Aisyah. Watée neukalon wajah Rasulullah ureuëng syik lôn, teuingat geuh, ya geutakot desya ngon lakoe, sabab fitnah barzakh. Tanyoe ureuëng inong beuteuingat ureuëng syik lôn, teuingat keu suami. Watée ya keu barzakh Aisyah, iteubiet ie mata rhot ateueh mieng mulia Rasulullah. Jaga Rasulullah, neuduek. Neutanyong lé Rasulullah, "Aisyah, peue na salah marit? Peue putra na salah tutoe lôn? Tingkah lôn sampai membuat engkau menangis?" Neupeugah lé Aisyah, "Ya Rasulullah, kon. Lôn ya that salah ngon droeneuh, ya Rasulullah. Bék jeuet lôn inong nyang durhaka, han lôn tuoh peuglah teungoh di alam barzakh." Neupeugah lé Nabi, "Paleng teumakot teusingoh fitnah barzakh." Maka deungon cerita-cerita nyan ureuëng syik lôn, sampai kepada neucukot lé Nabi, itulah nyang tacukot bunoe di hadapan para sahabat, neupeugah lé Nabi. Carilah saboh mantong ayat suci Al-Quran. Satu surat yang terdiri dari 30 ayat, itulah yang dapat menyelamatkan kalian di alam barzakh. Ka mupat sumber, kita lanjutkan. Dalam kitab tafsir, neukisahkan ureuëng inong tuha geujak beuet teungku, geujak beuet geudeungoe. Teuingat geuh ureuëng inong tuha nyoe, tanyoe ka tuha, kadang siat teuk meuninggai, peugötlah persiapan. Lôn keuluwarga mandum lôn peugah mi, keuluwarga. Lôn print surat Al-Muluk ubé nyoe, lôn jok siôn sapo, baca, baca. Nyoe keuh hana pat laén dan lakée tulông keu beumeutuwah. Ureuëng inong tuha bunoe, yakin geuh, brat that yakin. Geuwoe rumoh geutueng seumayang geubaca ju. Malam geubaca, lheueh seumayang suboh geubaca surah Al-Muluk. Malam singoh lheueh Isya geubaca, lheueh seumayang suboh geubaca lom. Malam singoh teungoh malam hai tem teungeut geucok surah Al-Muluk. Lagée-lagée ka teupanggil gobnyan memang geuneuk woe bak Allah. Malam keulhèe teungku, keubit-keubit, hana angén, hana ujeuen, hana sakét, meuninggai nyang geuwoe bak Allah ureueng syik lôn. Proseslah fardu kifayah. Malam pertama, malam pertama itu neumeulumpoe lé ulama nyang udép lam gampông nyan. Peue neulumpoe ureueng syik lôn? Watèe jeunazah nyoe keunoe neungieng mi, meunyoe barat keudeh, berarti jeunazah tanyoe meunoe keudeh. Lheueh geutôb mandum, troh sidroe malaikat, peue nan? Ka meuninggai. Kiban? Teungoh teuceurita ureueng meuninggai, nyoe pat ka meuninggai. Soe nan malaikat mi? Na laén? Neujaweueb ju, tanyoe teungoh tabeuet mi, geubi pahala droeneuh hana upu. Nyang manyèt-manyèt laén nyoe lheueh jeuet geupeugah haba lom teuk tewoe na teupeue cit kan? Peue malaikat phon troh? Peue singieng-ngieng tiloi droe, teungieng hana serius meunan ureueng beu-o teuh. Bèk neumat-mat HP, HP Xiaomi bèk neumat, enteuk neumat Xiaomi, Xiaomi nyoe. Nyoe. Meunyoe teungoh peugah haba bèk lé neumat HP kan. Meunyoe neuneuk kamera jeuet, tapi beugleh. Bèk ngon HP Xiaomi kan. Sabab meunyoe ngon HP Xiaomi pike lé awak nyoe untuk meunoe na goe mantong awak Rohingya bak droe teuh. Nyang meuramah droe ku. Soe malaikat phon trok di alam barzakh? Toh? Phon that trok mi, malaikat Ruman. Nyan nyang phon trok ilèe. Gohlom trok Mungkar Nakir, Ruman phon trok. Tugas Ruman geubi saleuem. Tanyoe teungoh taéh kan? Ka mantong taéh nyoe, geupeubeudoh lah lé malaikat Ruman. Taéh tanyoe taéh teuh malaikat kan? Kheun lé malaikat, "Nyoe lôn malaikat Ruman geuutus lé Allah. Ci tuléh ubena amal perbuatan nyang pernah takeureuja di alam donya. Ureueng syik lôn, nyoe hinoe phon tanyoe teumuléh di alam barzakh." Tatanyong bak malaikat, "Pat lôn tuléh malaikat?" Geupriek ija kafan bak tuboh tanyoe geupriek. Cok. "Man ngon peue lôn tuléh?" "Aneuk jaroe. Jari telunjukmu sebagai pena, tuléh. Man daweuet, daweuet i babah kah nyan cok, tuléh. Nyoe tantangan mandum, teumasuk lôn. Geutanyoe mandum nyoe. Tuléh teuk mi meutuah." Segala perbuatan yang peukheun, yang nilainya kebaikan lah. Tuléh mandum dia. Na tameuseudeukah 2000, tuléh. Nyan dua tu, tuléh. Sabab seudeukah mangat that ôn 2000 nyoe. Meunyoe na balek 1000 pih jeuet. Nyang lucu ureueng seudeukah uroe Jumat, keunan celeng, celeng keunan ruhueng meunan nyoe. Teugeutiek ôn 5000, geucok péng balek inan 4000. Akibat ni pikiran, na balek inan cok. Itong-itong dah. Jadi ureueng syik lôn. Nyan lé geupeubeudoh lé nyan, ka lheueh tatuléh nyoe. Tuléh, tuléh, tuléh. Na cit nyang han tajeuet tuléh geupeugah. Na pernah tateunak keuchik sigoe. Na, nyang han tajeuet tuléh beuneupatéh lôn. Tateunak ureueng-ureueng tuha tu, hana seunang tateunak, nyan jituléh nyan. Jadi teudong ni jaroe. Geukheun lé malaikat, "Na ka tuléh lé kah?" Engke, hai, peue nyang keu lé? Hai, yo lôn keu soe? Keu droeneuh pih na bacut, keu Allah dia. Hinoe yo kah? Ijih meutingak keutan. Tuléh. Nyang keu tuléh, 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 tuléh. Tuléh, nyang keu jah na pun nyang preman-preman droeneuh, neupreh di. Hinoe jeuet neugeureuntah gob, neupreh geugeureuntah malaikat ideh teungoh. Tuléh di mandum. Lheueh tatuléh mandum nyang geucok geupeugöt keu kalong geugeulat bak takue tanyoe, geulakée idin malaikat. Assalamualaikum, beurangkat. Keupeue geupeukalong teungku, nyoe keuh nyoe alamat. Ho taneuk jak kiban keujadian, kiban keuadaan tanyoe teuk, peue keunong glueng, peue keunong rahmat, nyoe hinoe, nyoe alamat. Lheueh geubeurangkat teungku meutuah ureueng syik nyang berbahagia, barô trok Mungkar Nakir. Ini kita ceritakan ureueng tuha nyang beuet surat Al-Muluk bunoe. Ka lheueh geutuléh mandum ka bèrèh, kareuna gobnyan ureueng taat, ureueng ibadat kan. Trok teuk Mungkar Nakir, ureueng syik lôn. Nyoe lôn boh contoh. Nyoe teuntang nyoe. Nyoe teuntang nyoe. Nyoe ureueng tuha di alam barzakh bunoe. Trok Mungkar Nakir hinoe. Bang geudang dua lheueh geubi saleuem, "Man rabbuka?" Nyan hana peue laén, teutap "Man rabbuka?" Tiba-tiba keajaiban itu datang. Datang satu keajaiban seperti cahaya. Cahaya nunggu. Meukaleueng paih ikeue. Hinoe ureueng inong nyan, ikeue ureueng inong tuha nyan, hinoe teudong cahaya saboh. Hinoe Mungkar Nakir. Ka meukaleueng. Geukheun lé malaikat Mungkar, geusé keudeh. Tunyok lom, "Man rabbuka?" Cahaya bunoe, nyoe kan pada oh. Mungkar Nakir ka geusé keudeh. Cahaya bunoe geusé keunoe. Kheun lé Mungkar, geusé lom keunoe. Geusé tanyoe keudeh bacut teuk. Geusé keudeh. Tanyong lom, "Man rabbuka?" Kata lom. Pokok jih han geureumpok kalon lé ureueng inong nyoe. Geukheun lé Mungkar Nakir, "Soe lé gata nyoe? Ka hana peureulèe tatusoe-soe lôn." Pokok jih ureueng droeneuh tugas geubri lé Allah, geuyue tanyong bak mami nyoe kan? Nyoe, meunyoe meurusan ngon mami nyan, meurusan ngon lôn. Nyan, nyoe lam kitab Mim Dua. Nanti tanyakan kepada guru-guru kalian, bak gurèe-gurèe tanyoe, na hana kisah nyoe, kuat lôn peuna-peuna. Geukaleueng lôn. Geupeugah lé Mungkar Nakir, "Saya kan tidak punya urusan dengan anda. Lôn tugas, la ya'sunallaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Lôn tai geutugas lé Allah, kupeukeureuja. Peue tugas? Geuyue tanyong. Nyang keu ureueng laén, keu mami nyoe hanjeuet. Urusan lôn, lôn tanggong jaweueb inoe mami nyoe." Geukheun lé Mungkar, "Gawat that goe uroe nyoe, keuji meunoe ka keujadian nyoe." Geukheun lé Nakir, "Ini ketentuan Allah. Dan meungadu bak Allah mantong." Geutanyoe, neupeugah lé Allah peue bak Mungkar Nakir, "Wahai malaikat lôn, gata kerjakan tugas gata. Cahaya yang berada di depanmu itu adalah kalamku, Al-Muluk." Subhanallah, keduanya berucap, lalu geulakèe idin. Hana peue that lanjut, karena memang geujaga. Geubeurangkat Mungkar Nakir, hana soalan kubu nèk bunoe nyan. Nèk tuha nyoe geukalon ateueh cahaya nyan kôb trép. Geubalek cahaya nyan. "Mami, nan turi lôn?" "Hana, soe gata?" "Mami han turi lôn, Mami?" "Hana." "Hai Mami, di peunghujong keuhidupan droeneuh di alam donya, sigohlom neuwoe bak Allah, sigohlom neutamong keunoe, ingat tidak? Han mangat éh droeneuh teungoh malam meunyoe gohlom neubaca lôn. Beungoh lheueh seumayang suboh, han paih droeneuh berjalan ke mana pun, yoh gohlom neubaca lôn. Sering engkau itu menjadikan aku ini sebagai sahabatmu di alam dunia. Ingat tidak?" Teuingat geuh mami nyan. "Al-Muluk, nyoe keuh lôn kalam ilahi nyang Allah balah keu droeneuh, karena neujadikan lôn sebagai sahabat di alam dunia, maka gilirannya hari ini Allah geujadikan amalan droeneuh dengan nama Al-Muluk, itulah saya, untuk mendampingimu. Beujeuet keu sahabat droeneuh di alam barzakh." Geutanyong lé mami nyoe, "Alhamdulillah, balasan Allah. Sampai pajan engkau menjadi temanku?" Geujaweueb lé cahaya bunoe, "Sampai selesai pat uroe bangkét, Teungku." Coba bayangkan. Padum malam geubaca? Lhèe malam. Maka hinan, tuntunan daripada ulama mufassirin, usahakan beujeuet tahafai, "Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir," sampai dengan selesai, Teungku. Tapi apabila niat hati kita ini sungguh-sungguh, baru tamulai baca, gohlom tahafai, baru tabaca, ketika meninggal, maka dikategorikan kita termasuk orang yang menghafal surat Al-Muluk. Tolong, bèk neusia-siakan. Paléng rayeuk fitnah azeub kubu deungoe. Ngon saboh mantong surat Al-Muluk, nyan jeuet keu cahaya kubu, nyan hinan ju jeuet keu peuglah soal fitnah dan azab kubur. Ureueng syik nyang meutuwah, ayah yang berbahagia. Berbicara masalah alam barzakh. Berbicara masalah alam barzakh. Geutanyoe na ma na ayah di udép nyoe, mandum teuh. Neusi ingat-ingat siat, neusi bayang-bayang. Kiban keuadaan mak geutanyoe jih di alam barzakh, ayah geutanyoe di alam barzakh. Kita semua pernah melewati masa-masa muda, di mana ureueng syik tanyoe teungoh malam geupeugoe saho. Ya. Nyak, beudôh nyak ka saho. Alah, iman teuk mantong jeuet. Awai mantong lôn barô kuéh. Nyan luka até ma. Nyoe ingat adék-adék lôn droeneuh. Watèe geupeugoe saho lé mak seuréng that beungéh-beungéh. Óh lheueh nyan teuh tawoe sikula, adék-adék lôn neudeungoe that nyak. Teuh tawoe sikula, hék tanyoe, nyang inong nyang agam. Assalamualaikum, nyan pih meunyoe na. Assalamualaikum, nyan meunyoe na. Tabuka ju sangé nyoe. Padahai kadang-kadang mak tanyoe hana, memang keluarga kita kan hana teu'oh ekonomi kan. Kadang-kadang nyang mampu cit geucroh eungkôt masen, geupeugah kuah ruboh, tanyoe hék tawoe sikula. Itumpom ju sangé. "Ma! Nyoe neutagun!" Nyan meuneupeuti. Ma geutanyoe nyang geuklik adoe meutuwah, geuklik. Tapi han geupeudeuh bak geutanyoe. Nyoe keuh nyoe cikal bakal geutanyoe jeuet keu aneuk durhaka, meuwot-wot hinoe lam donya hana meuhok arah dalam kehidupan. Kenapa? Kalimat kita sempat melukai perasaan kedua orang tua. Bahaya. Pernah kejadian, tanyoe uroe nyoe ka jeuet keu ureueng syik lom. Jameun pernah bak ma ngon yah tanyoe, yah ngon ma tanyoe sudah mendahului ka geuwoe bak Allah. Malam nyoe tadeungoe teuceuramah. Bagaimana keadaan kedua orang tua kita? Pernahkah kita membahagiakan mereka? Jameun tanyoe gohlom na péng, ayah ngon ma tanyoe ka geuwoe bak Allah. Malam nyoe ban tadeungoe ceuramah nyoe, "Teungku, lôn jameun pernah teuseulit lidah Gasa bahasa yah ngon mak lôn pernah terluka, tapi hana sempat lôn lakée meu'ah keu geuh bak Allah. Bagaimana cara untuk membahagiakan mereka? Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam neuajarkan kepada kita, datangi dan ziarahi makam mereka. Pat kuburan ureuëng syik lôn, nyoe meunoe leubeh kureueng neuajarkan lé Nabi. Datang ziarah ke kuburan itu sunnah hari Jumat, atau sehari sebelum Jumat, atau sehari setelah Jumat, Kamis, Jumat, Sabtu. Meunyoe hameh batas mulai Teungku meutuah, ibang leuho nyang ka itamong Jumat. Uroe hameh, ibang leuho nyang ka itamong Jumat. Putar terus malam Jumat, pagi Jumat, mugreb, Sabtu, nyan ka abéh Jumat. Enteuk uroe Sabtu jih, kadar iék mata uroe, jak ziarah bak kubu ureuëng syik lôn. Nyoe meunoe. Meuseu kan, nyoe bungong manyang hana toh, hana toh jih. Ya. Nyoe manyét. Manyét kan? Nyoe ulée manyét. Nyoe gaki manyét. Tanyoe barangkali rot jeuet mi meutuah. Ku dari deh, dari deh. Usahakan nunggu, nyoe ulée, nyoe ulée. Nyoe ulée. Atau nyoe ulée bijéh di. Pokok jih bék rot ulée neukalon. Silop sut. Jak ziarah silop sut nunggu beumeuadab. Puta rot gaki. Rot gaki nunggu, bék rot ulée. Ka, keunoe ukeue ulée. Nyoe inoe ulée, nyoe keunoe. Nyan kan berhadapan keunoe. Paih ikeue ulée. Meutuôt nunggu, meutuôt. Peuduek tilop-tilop inan keu meukaleueng atau mé tika-tika. Bisaleuem. Assalamualaikum abi. Assalamualaikum ummi. Assalamualaikum ya ahlal kubur. Assalamualaikum ya ahlad diyari minal muslimina wal muslimat bibarakati fi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ka lheueh takheun nyan. Neupeugah lé Nabi bacakan sikrek doa. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa hayyun la yamutu biyadihil khair wa huwa ala kulli syai'in qadir. Neupeugah lé Rasulullah. Ketika doa nyan tabaca di ateueh kuburan mak ngon yah tanyoe, Allah geupeurintahkan keupada malaikat, "Hai malaikat lôn, ka ibaca doa nyan di ateueh kubu mak ngon yah jih. Pudeb lampu lam kubu mak ngon yah jih." Geujak malaikat geugôt klep teungku. Klap, hu lampu. Kuburan ureuëng syiek nyan hu lampu. Dek na hu teungku seuteuntang mata. Ubena ahli barzakh semuanya tercengang. Ikalon kubu ureuëng syiek tanyoe peungeuh that. Semua bertanya-tanya, "Gawat that goe geubi lé Allah. Rumoh goe nyang kutabrak peungeuh, brat that-that ngon." Bék ilée gob yah ngon mak tanyoe mantong hireuen. Ngon doa nyan takirém ngon meutuah. Ka, neupeugah lé Nabi, tambahkan sikrek istighfar, hadiahkan kepada mereka. Astaghfirullahal azim, alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi. Neupeugah lé Allah, "Hai malaikat, bentangkan permadani, tapeuék yah ngon mak jih, angkat dan tinggikan derajat mereka, tempatkan mereka dalam singgasanaku." Neupeugah lé Allah lagée beuntuk peulaminan, kôb lagak. Ka, geuyue leueng permadani bak malaikat. Pi permadani kiban peugah na hi tuku keubatika nyoe. Pi kon lagée nyoe, gét that jih. Nyoe rakyub laén, dak ateueh laén. Nyoe jih lagak si meusyahya. Geuleueng lé malaikat. Bam. Ayah ngon mak tanyoe teuh geukalon tahe geugat. Mak tanyoe geukheun bak ayah tanyoe, "Ayah, gawat dah gawat nyoe. Ka iem bék ka kheun-kheun teupeu ka iem, teuh hana teupeu nyoe." Geuleueng ju lé malaikat, kheun lé malaikat, "Pak, Bu, silakan, Bu, silakan." Yah ngon mak tanyoe tahe teungku, tapi gaki teutap jak keunan, ék jih keunan. Peuduek, neupeugah lé Allah, "Angkat dan tinggikan mereka daripada penghuni-penghuni barzakh lainnya dan tempatkan dalam singgasanaku," neupeugah lé Allah, neubeuet lé malaikat ureuëng syiek lôn. Neupeuduek lagée teumpat peulamin kôb lagak. Bertanya-tanya orang tua kita. Geukheun lé mak tanyoe, "Ayah, peue lé nyoe? Bék tatanyong bak lôn namphom." Kon neutanyong siat bak malaikat, meusti ngon tateupeue mantong. Geutanyong lé yah tanyoe, "Malaikat, sebenarnya amalan apa yang kami kerja sehingga balasan Allah lagée nyoe?" Neupeugah lé malaikat ureuëng syiek lôn, "Bapak, Ibu, ini bukan amalan kalian. Kon ata awak droeneuh nyoe. Peucit, beruntunglah kalian. Ketika dalam dunia, Allah geuamanahkan anak kepada kalian, kalian tahu menempatkan mereka di mana. Tacok aneuëk tapeuduek bak dayah. ipeuroleh akan ilmu pengetahuan agama, cara berziarah, cara membahagiakan kedua orang tua, walau orang tuanya sudah masuk ke alam barzah. Mengerti mereka, maka hari ini anak mula di alam dunia yang mendatangi makam kalian, mereka berziarah, berdoa, dan mengirimkan pahala-pahala doa mereka kepada kalian. Inilah ganjaran dan balasan Allah Subhanahu wa Taala kepada kalian. Ureuëng syiek lôn, ureuëng syiek geutanyoe di alam barzah geumoe. Geumoe inan, "Ya Allah, neujaga, berikanlah keluasan dan kelapangan hidup aneuk lôn di alam donya. Bahagiakan mereka, ya Allah, selamatkan iman mereka." Geumeudoa lé ma ngon ayah tanyoe jih. Pernah tidak kita lakukan yang demikian? Ingatlah, ureuëng tamong alam barzah itu ibarat ureuëng karam tanpa pelampung. Maka neupeugah lé Nabi, "Banyak-banyaklah kirim doa kepada mereka, beujeuet keu pelampung, beujeuet keu peuleueh nafah." Ini tugas kita sebagai seorang anak. Bagaimana pengorbanan mereka, coba kalian ingat. 9 buleuen leubeh taduek lam kandungan ma teuh. Pernah geutanyong na geulakée bayeue 2 thon tapiep ié susu agak nyan. Na pernah geulakée bayeue, bahkan kita sempat melukai perasaan mereka, membuat air mata mereka itu bertumpah cuma gara-gara tugas kita, kerja geutanyoe nyang hana jeulaih. Ureuëng syiek lôn, ka han ék tabahagiakan mereka, jangan kalian tangiskan mereka. Bék sampai geucumé klik ngon sikap geutanyoe. Ureuëng syiek lôn, coba kalian bayangkan, dikala geutanyoe detik-detik keuneuk geulahirkan tanyoe, ureuëng syiek lôn, lagée nyan lahé geutanyoe dubna darah ma teuh nyang teusut. Pernah kalian ingat? Darah bak lam tuboh lam pruet ma teuh dek na teusut ngon lahé geutanyoe. Ha, berceceran darah, ék tabayeue darah nyan. Lahé geutanyoe ka geupeurayeuk uroe nyoe Teungku meutuah. Tanyakan kepada diri kita, peue uroe na tapeugét ma teuh teukhém, tersenyum bahagia dengan tingkah kita. Inilah peureulée uroe nyoe Teungku meutuah kita bahagiakan mereka. Kenapa? Karena kita pun statusnya pada hari ini menjadi orang tua. Kita punya anak. Uroe nyoe tatuoh balah ma teuh, tapeubahagia ma teuh. Singoh tanyoe tamong keudeh, aneuk geutanyoe pun jituoh bahagiakan kita. Inilah yang perlu kita renungkan kembali. Karena tempat udeb hanya keudeh kembali ke hadapan Allah. Ureuëng syiek lôn yang berbahagia, kita berbicara masalah dosa, siapa yang tidak punya dosa? Neupeugah lé Nabi, "Kullu ibni Adam khatta'un." Setiap anak keturunan Adam itu berdosa. "Wa khairul khatta'ina tawwabun." Sebaik-baik mereka yang mengerjakan dosa, segera sadar dan segera kembali bertaubat di jalan Allah. Untuk apa? Tawoe bak Allah bék tapuwoe desya. Uroe nyoe mantong na desya Teungku, ya. Lagée tacikot bunoe, apakah makan haram, apakah perselisihan pendapat, hana saban pikiran, cekcok, tateunak gob, salah piléh, han galak keu po, nyoe mandum tatamon desya. Ata nyoe bék tabiarkan sampai ajal menjemput kita. Usahakan sebelum ajal itu datang, maka bersiap-siaplah saling memaaf-maafkan geutanyoe, saling merangkul, persaudaraan kembali kita ciptakan, persatuan dan kesatuan di bumi Serambi Mekah. Kita ini semuanya bersaudara. Bék dengan gara-gara peureuté kita bertikai, ngon gara-gara salah, apa kheun, salah pikiran, salah pilihan. Uroe nyoe ka tameumusoh-musoh. Kembalilah pada ranah droe teuh. Ranah kemuliaan bijéh bangsa mulia, aneuk cucoe indatu bangsa Aceh Teungku meutuah. Beubersatu geutanyoe Aceh, saling memaafkan supaya bék tapuwoe desya. "Innahu may ya'ti rabbahu mujriman fa inna lahu jahannam." Uroe nyoe Teungku teuh bak Allah, mantong dalam keadaan berdosa, neupeugah lé Allah, "Fa inna lahu jahannam." Lôb lam jahannam peugleh desya. Nyoe bék sampai tateumé rasa ureuëng syiek lôn. Mudah-mudahan talakée sabe bak Allah. Ya Allah, kamoe meusapat bak malam nyoe. Ya Allah, beulagée nyoe neupeusapat kamoe keulayi di yaumil qiyamah. Ya Allah, lagée nyoe kamoe meusapat, neupeukab lom, ya Allah, persaudaraan kamoe bangsa Aceh nyoe. Beujeuet keu saudara saboh ma saboh ayah. Ya Allah, bék na lé perpecahan di Aceh. Neumeudoa, neumeulakée bak Allah. Ya Allah, kecintaan kami kepada Muhammad, kepada Nabi-Mu, kepada kekasih-Mu. Ya Allah, neuidhin kamoe, ya Allah, warga Gampông Sirong nyoe dan lainnya di Aceh, semuanya kami izinkan, ya Allah, untuk meuteumé tamong dalam syurga Droeneuh bersama dengan kekasih-Mu, ya Allah. Ya Allah, neubi idhin kamoe selaku umat daripada Nabi, beusaboh payong, saboh tampong dengan Nabi Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, hamdan na'imin, hamdan hamidin, hamdan syakirin. syakirin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu wa lakas syukru, kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa azimi sultanik. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma ighfir lana dzunubana wa dzunuba walidaina warhamhuma kama rabbayana shaghira, wa li jaddina wa li jaddatina wa li ustadzina wa li qarabatina wa li ummahatina wa li zaujatina wa dzurriyyatina wa ikhwanina wa masyayikhina wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat wa tabi' bainana wa bainahum bil khairat. Rabbighfir warham wa anta khairur rahimin. Rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana. Rabbana wa la tahmil alaina isran kama hamaltahu alal ladzina min qablina. Rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bih. Wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna alal qaumil kafirin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yuni waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala khairi khalqihi Sayyidina Muhammadin al-Mustafa Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah.